Tere tulemast Tartu Ülikooli ja tehisintellekti ja robootikakeskuse AIRE ehk AI and Robotics Estonia veebiseminarile Andmete visuaalne revolutsioon tööstussektoris, mõistmine ja visualiseerimine eduka ärinägemuse loomiseks. AIRE keskus on ellu kutsutud Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumi poolt ning eelmisel aastal liitusime Euroopa digitaalse innovatsioonikeskuste võrgustikuga. Meie tegevust toetavad Euroopa Komisjon ja Eesti Vabariik. AIRE toetab Eesti töötleva tööstuse väikese ja keskmise suurusega ettevõtteid tootmise digitaliseerimisel, kasutades selleks tehisintellekti ja robootika lahendusi. Meie eesmärgiks on anda panus nende ettevõtete konkurentsivõime tõstmisesse. Kõik AIRE teenused on vähese tähtsusega abi ja riigiabi põhised. Tänasel veebiseminaril tutvustavad Tartu Ülikooli Arvutiteaduse Instituudi teadlased Raivo Kolda ja Priit Taadler võimalusi, kuidas andmeid on võimalik ära kasutada ettevõtte käekäigu parandamiseks. Enne veel, kui annan sõna Raivole ja Priidule, palun, et vaigistaksite oma mikrofonid ning osaleksite veebiseminaril oma täisnimega. Kui täna on Priit ja Raivot kuulamas keegi, kes veebiseminaril eelnevalt ei registreerunud, siis palun anna mulle sellest endast märku vestluses. Ja kui Priit ja Raivo on valmis, siis ma annaksingi hea meelega sõna neile. Tere, ma loodan, et kõik kuulevad mind. Et me tänase koolituse oleme jaganud siis selliseks 2 osaks, et nagu ülikoolis ikka kombeks, et kõigepealt on siis selline teoreetiline loeng ja siis pärast järgneb selline natuke praktilisem osa, et me vaatasime, et see 3 tundi on liiga lühike aeg, et siin lasta teil liiga palju ise praktiliselt midagi proovida. Aga mina siis räägin teoreetilisem osa ära ja Priit siis näitab teile pärast sellist natuke praktilisemat lähenemist, et näitab natuke neid erinevaid tarkvarasid, mida saate kasutada ja rõhutab siis, et milliste ülesannete puhul milline valik siis kõige paremini töötaks. Aga lähme siis selle nii-öelda teoreetilise osa poole ja et mina siis alustaks sellest, et mina räägiks teile üldse, et kuidas neid andmeid visualiseeritakse ja mis on siis sellised põhilised asjad, mida tasub meeles pidada, kui siis andmeid visualiseerima hakata. Aga enne kui sinna jõuame, siis kuna kogu see üritus on suunatud siis tööstusettevõtetele, siis ma natukene räägiks ka, et nagu mis ma siis ise ette kujutan, et kuidas tööstuses asjad siis käivad. Et nii palju, kui mina aru saan, on siis moodne tehas selline kompleksne võrgustik siis masinatest, inimestest, süsteemidest ja protsessidest. Ja kõik see suur masinavärk, siis koostööliinid, tellimuste haldamine, tarneahelad, kvaliteedikontroll, et kõik see peab töötama siis ilma tõrgeteta ja sünkroonis. Ja kui vanasti võib-olla toimus see kõik suhteliselt niimoodi käsitsi ja selle haldamine oli selline käsitöö ja inimesed pidid lihtsalt teadma, mis kus toimub, siis tänapäeval on siis erinevates tööstusettevõtetes väga palju erinevaid infosüsteeme ka, mis siis erinevaid protsessi osasid siis haldavad. Et mis salvestavad ja jälgivad näiteks tootmisprotsesse, laoseisu, finantsi, müüki, seda, mis inimesed millal töötasid ja kui palju nad tootsid selle käigus ja nii edasi. Sisuliselt igast liigutusest jääb siis maha digitaalne jälg. Ja kui me kõik need andmed ära salvestame, siis tekib meeletus koguses kõikvõimalikke toorandmeid. Ja minul kui andmeteadlasel, et paar sõna tutvustaks ka siis, et mina olen siis Raivo Kolda ja mina olen Tartu Ülikooli Arvutiteaduse Instituudi andmeteaduse õppetooli kaasprofessor ja olen tegelen peamiselt igapäevaselt terviseandmetega, aga olen palju tegelenud ka andmete visualiseerimisega ja Priit töötab siin samas siis teadurina ja on ka andmete visualiseerimisega palju kokku puutunud. Et siis me oleme näinud, et andmete visualiseerimine võimaldab siis kõikvõimalikest andmetest palju rohkem, esiteks palju paremini aru saada, aga kogu nende potentsiaali ära kasutada. Ja täpselt samamoodi on siis tehastes, et kui teil on ainult toorandmed, mis istuvad kuskil kõvaketta peal, siis need andmed iseenesest veel ei tee ühtegi protsessi paremaks, need ühtegi otsust õigemaks ei tee, aga kui neid analüüsida ja neid hästi visualiseerida,
on võimalik teha siis informeeritumaid otsuseid, optimeerida protsesse, tõsta andmete või tõsta kogu selle töö kvaliteeti ja kindlasti leida ka kokkuhoiukohti. Ja siia kõrvale ma siis panin lihtsalt näited mingitest andmetest, mida me saime ka ühe koostööpartneri käest, kes siis natuke valgustas meid, et millised andmed üldse tehastes kogutakse ja tõesti, me saime aru, et see kogutavate andmete hulk on ikkagi meeletu, et me saime vist poole kuu jagu andmeid ja juba seal olid tabelid, mis olid mitmekümneid tuhandeid ridu suured. Nii et kindlasti andmeid esiteks tööstuses jagub ja teiseks ainus viis neist tegelikult sotti saada on neid visualiseerida. Nii et lähme siis selle kursuse juurde. Aga võib-olla enne, kui me alustame selle sisuga, siis nagu ma juba siin kiiresti tutvustasin, siis on igasuguseid protsesse, mis tehases toimub päris palju. Ja mõnede puhul on see visualiseerimise osa parem, mõnede puhul on see keerulisem ja me mõtlesime, et kõigepealt ma küsiks siis kuulajate käest, et milline valdkond teie ettevõttes vajaks kõige rohkem siis sellist abi visualiseerimisel. Et mida te ise tunnete, et millisest aspektist teie firma töös siis on teil parem ettekujutuse, millisest on siis halvem, et kus oleks sellest visualiseerimisest kõige rohkem kasu? Ja me panime üles siis sellise küsitluse menti.com lehel, kuhu te saate siis minna, et menti.com ja panete sisse koodi 3371913, kus te saate siis võib-olla kirjutada, et mis aspektid vajaksid teie ettevõttes kõige rohkem visualiseerimist. Ja see QR kood peaks teid samale lehele siis kohe kohale viima, et kui te telefoni kaamera sinna sellele QR koodile suunate. Aga vaatame, et kas keegi tahab avaldada siis, et nagu mis teile kõige rohkem huvi võiks pakkuda? Et jah, et kas siis kas on vaja rohkem läbipaistvust, ma ei tea, kas tarneahelatesse või siis just tootmisesse või kvaliteedikontrolli või planeerimisse või mis võiks olla need kohad, mis vajavad rohkem abi? Et siin esimesed vastused on tulnud, et jah, et ongi planeerimine on üks asi, siis toote kasumlikkus, tootmise KPI-d, tootlikkusel üldiselt ja reaalajas OEE, tootmine ja käitlus. Et siin tuleb jah erinevaid selliseid aspekte tuleb välja, et tootmise staatused veel, KPI-d, et osad asjad on siis sellised väga reaalajalised asjad, et mis tootmises üldse praegu toimib, ehk siis tahetakse jälgida, et kuidas see protsess üldse praegu käib. Ja mõned asjad on siis ka natuke sellised pikemaplaanilised, et näiteks mis võib-olla ei jälgi niisugust igapäevaseid andmeid, aga vaatavad siis sellist nagu ettevaatamist, niisugust planeerimist ja toote kasumlikkust ja kulumudeleid ja selliseid pikemaajaliseid asju. Et ja tõsi on, et kõike seda saab siis ka visualiseerida. Ja aeg-reaalkvaliteeditrendid, see on ka kindlasti väga oluline, et kui me teeme mingeid muutusi, siis oma tootmisprotsessis, siis me tahame ka aru saada, et kuidas need trendid siis ka reaalajas nagu muutuvad, et kas need muutused, mida me siis protsessi teeme, kas need avalduvad ka siis tootmise kvaliteedis paremini. Aitäh teile vastuste eest, et väga hea on seda nüüd niimoodi arvesse võtta, kui ma siin selle loengut teen. Aga lähme siis selle asjaga edasi.
et jah, et kui me võtame need loengu eesmärgid, siis me nägime jah, et neid aspekte, mida visualiseerida on päris palju, ja neid andmeid, mida kogutakse firmades on ka päris palju, aga jah, toorandmeid üksinda on digitaalne prügi, et selleks, et neist mingit väärtust kätte saada, siis on meil vaja ikkagi õigeid andmeid ja õigel kujul ja sobival hetkel. Ja loomulikult me võime näidata neid andmeid ka tabelina, aga suurte andmetega on see probleem, et tabelis tihtipeale ei piisa, me ei näe sealt kogu seda olulist informatsiooni ära. Ja andmete graafilisel kujul esitamine ongi kõige efektiivsem viis siis andmete kiireks mõistmiseks. Ja selle loengu eesmärgiks on siis anda ülevaade visualiseerimise erinevatest etappidest. Alustades siis probleemi püstitusest, töövahenditest, visualiseerimise põhitõdedest ja siis ka lõpuks räägiks natuke sõnumi edastamisest. Et kuidas me saame siis luua efektiivseid visualisatsioone. Ja ma tegin jälle ühe väikse küsimustiku teile, et saate veel mentimeetrit proovida. Et ma saan aru, et inimesed on erineva taustaga ja kindlasti mõned inimesed on siis need, kes tahaksid ise siis andmeid visualiseerida käsitsi, aga mõned oleks teist sellised, kes tahaksid siis tellida visualisatsioone erinevatelt siis IT-teenuse pakkujatelt. Ja mis te ise arvate, et millisesse gruppi teie siis ise rohkem kuuluksite? Et proovige jälle siin mentimeetris siis teada anda. Kuidas ma siin järgmises slaidis on? Siin. Aha. Ja kuidas ma suuremaks teen? Mida on suurem? See ikka välja sellest ka. Läksin jah kuidagi siit välja. Tundub, et täna on meil siis selline grupp inimesi, kes on rohkem ise andmetega töötajad, et väga vähesed on tellijad. Et siis võib-olla on see kursus on teile isegi selle võrra on jah kasulikum, et see protsess, need sammud, mis ma teile ette lugesin seal ennem, et on vaja kõiki visualisatsiooni algab planeerimisest ja töövahendite valikust ja kõigest muust. Et tegelikult see protsess tuleks läbi teha ükstapuha, kas sa töötad ise andmetega või oled tellija, aga kindlasti kui sa oled ise oled ka see, kes töötab andmetega, siis see annab sulle rohkem võimalusi siis erinevaid asju proovida ja rohkem ka vabadust siis nagu neid täna õpetatud asju siis ka arvesse võtta. Okei. Aga, kus ma see slaidi on? Aga lähme siis selle loenguga edasi, et võtame siis need sammud ükshaaval läbi. Et esimene samm oli siis aru saada sellest probleemi püstitusest. Ja visualiseerimist põhimõtteliselt ei ole mõtet teha asjana iseenesest, lihtsalt, et võtame, meil on suured andmed ja et hakkame siis lihtsalt visualiseerima. Et alati võiks asjal olla eesmärk. Ja eesmärke võib olla erinevat tüüpi. Et võivad olla väga sellised konkreetsed küsimused, et meil on olemas juba mingi hüpotees, mida me tahame siis tõestada. No näiteks, et meil on hüpotees, et kui me teeme mingit protsessi tehases teistmoodi, siis keskmine kvaliteet toodetel ka paraneb. Aga tihtipeale on nii, et me teeme erinevaid muudatusi, aga me ei tea, mis nende muudatuste mõju on ja niimoodi me saame siis tõestada neid hüpoteese, vaadates siis andmeid, et kas tõesti, et siis kui me tegime midagi teistmoodi, kas ka toodete kvaliteet paranes. Et see on selline väga suunatud eesmärk, et meil on juba hüpotees enne seda analüüsi olemas. Aga mõnikord me läheneme andmetele ka tõesti nagu natuke avastuslikumalt, et me tahame lihtsalt aru saada üldse, mis paremini aru saada, et mis toimub ja näiteks meil on
meil on hulk muutujaid, mis võivad näiteks mõjutada meie müüki, ma ei tea, kui meil on lihakombinaat, siis kindlasti mõjutab ilm, eks ju, aga mõjutavad ka erinevad suursündmused, mis toimuvad ja muud asjad, mis seda müüki võivad mõjutada. Me täpselt ei tea, et mis asjad mõjutavad, aga me võime võtta terve portsu erinevaid andmeid ja vaadata, et mis need seosed siis välja tulevad. Aga üks eesmärk on ka kindlasti see, et kui meil on juba reaalandmed, need andmed tulevad kogu aeg sisse, siis me tahame ka saada paremat ülevaadet siis protsessidest, mis meie tehases toimuvad. Ehk siis me tahame kiiresti tuvastada probleeme ja kõrvalkaldeid. Ja jällegi need eesmärgid on erinevad ja sõltuvad sellest, et mis meie eesmärk on. Seda täpsemini paremini me saame teha ka kõiki järgnevaid samme. Nii et kindlasti enne visualiseerima asumist tasuks need eesmärgid suhteliselt selgeks mõelda endale, sest kõik need järgnevad valikud sõltuvad suuresti sellest eesmärgist, mida me siis endale seame. Ja me siia kõrvale panin lihtsalt pildi siis ühest võimalikust visualisatsioonist, et siin on lihtsalt toodud ära siis pilt Google Analyticsi töölauast, mis näitab siis, ei näita küll tehase tööd, aga see näitab, et kui palju ühel veebisaidil siis kasutajaid käib, millal nad seal käivad, kust kohast nad pärit on ja nii edasi. Et see on siis üks näide siis visualiseerimisest, millel on väga selge eesmärk, et eesmärk on aru saada siis, mis toimub meie veebilehel ja näiteks kui on mingid probleemid, me näeme, et kasutajaid käib mingi päev käib vähem või nad tulevad kuskilt teistest riikidest, mis me saame sellest kohe aru. Et meil on väga selge eesmärgiga visualisatsioon ja kõik need valikud, mis on tehtud selle visualisatsiooni elluviimiseks, need toetavad siis seda üldist eesmärki, et me tahame siis optimeerida oma seda veebilehe kasutust. Järgmine probleemi püstituse etapp on siis aru saada, kes on selle visualisatsiooni sihtgrupp. Et tihti peale, kui selline analüütiku tüüpi inimene teeb siis analüüsi, siis ta üritab teha andmetest võimalikult head visualisatsiooni, aga ta ei mõtle sellele, et kes on see lõplik vaataja, kes siis peab selle asjale ette, sellele pildile otsa vaatama. Ja võib-olla teeb see analüütik, teeb siis visualisatsiooni kas iseendale või enda taolistele inimestele. Ja see ei pruugi olla optimaalne siis, kui ta läheb seda presenteerima näiteks, et kas ta näitab seda siis firma tegevjuhile, nõukogule või siis hoopis on näiteks klientideks on liinitöölised või kliendid või koostööpartnerid. Sest sõltuvalt inimesest, erinevad inimestele eelteadmised, kui palju nad erinevate protsessidega teie tehases üldse kursis on, kui palju nad teavad sellest probleemist, mida parajasti uuritakse. Aga sellest sõltub ka see, et kui palju on üldse see sihtgrupil aega keskendumiseks ja mis on tema huvi. Et kui näidata midagi tegevjuhile, kellel on mitu probleemi korraga käsil, siis tal arvatavasti ei ole väga palju aega keskenduda ühele konkreetsele analüüsile. Ja see visuaal peab olema väga selge, konkreetne ja selge sõnumiga. Samas, kui näidata midagi näiteks liinitöölisele, kelle kogu tööprotsess sõltub mingist konkreetsest aspektist, mida me visualiseerime, siis kindlasti temal on aega rohkem selle asjale aega pühendada, aga võib-olla tema eelteadmised hoopis teistsugused. Nii et lisaks sellele probleemile ja küsimusele tuleb välja mõelda ka see, et kellele seda visualisatsiooni siis näidata. Ja siin kõrval on siis jälle see Google Analyticsi näide. Et siin on ka tegelikult neid töölaudu ei ole mitte üks, vaid siin tegelikult on menüüdest valida päris palju. Et on olemas sellised üldised töölauad, mida võib-olla vaatab siis nagu selline CEO, aga siis inimesed, kes igapäevaselt selle veebisaidi tööd optimeerivad, nende jaoks on ka palju selliseid detailsemaid töölaudu, kus just nemad saavad enda töö jaoks vajaliku informatsiooni siis kätte. Nii et erinevatele sihtgruppidele tuleb läheneda erinevalt. Ja kolmas asi, millest tasub kindlasti aru saada, on see, et jällegi, kui me ei tee visualiseerimist niisama, et meil peab olema mingi eesmärk ja selleks eesmärgiks enamasti on mõjutada otsuseid, et muuta meie otsuseid siis andmepõhisemaks, rohkem reaalsust arvesse võtvateks.
Ja seetõttu, kui me juba teame, et see visualisatsioon peab mõjutama mingit otsust, siis on juba kasulik ette mõelda, et millise otsuse tegemisel antud analüüs rolli mängib ja kuidas. Ja kui me teame, mis otsust me peame mõjutama, siis sellest sõltuvad ka kõik järgnevad sammud, et milliseid andmeallikaid valida, milline on analüüsi ja andmete ajaline skoop, milliseid visualiseerimisvahendeid me valime ja ka erinevad disainielemendid. Sest et ühe andmestiku või isegi ühe tunnuse visualiseerimiseks on alati mitmeid erinevaid viise. Ja kui me teeme sellise geneerilise visualisatsiooni, siis tihtipeale see ei pruugi välja tuua just neid aspekte, mis on selle konkreetse otsuse tegemisel olulised. Ja nii edasi. Nii et tuleb mõeldagi selle peale, et mis on siis see otsus, mida tehakse ja mis on siis teie soovitus, mida te tahate siis ka selle andmete analüüsi põhjal siis lõpuks edasi anda. Ja nii, ja kui meil on siis see probleem on püstitatud, ehk siis me teame, et kellele me analüüsi teeme, mille jaoks, siis me saame minna ja mis tüüpi küsimustele me vastame, siis me saame hakata juba mõtlema, et mis on need töövahendid, mida me saame siis kasutada. Et kõige olulisem töövahend on ikkagi lõpuks need toorandmed, mida me siis visualiseerima hakkame. Ja kui meil on küsimus on selge, et näiteks, ma ei tea, me tahame vaadata sisse rohkem planeerimisprotsessi või me tahame jälgida jooksvalt kvaliteeti, siis järgmine küsimus on see, et kas vajalikud andmed on üldse kogutud, et kas on vaja koguda lisaandmeid. Et tihtipeale on see, et olgugi, et meil on väga palju andmeid, siis meil ei pruugi olla andmeid just selle aspekti kohta, mida me oma küsimuses siis ikkagi visualiseerida tahame. Ja tuleb kõigepealt selgeks teha, et kas üldse vajalikud andmed on olemas ja kus need andmed asuvad. Et teha siis neid infosüsteeme, mis andmeid koguvad, on mitmeid. Ja tuleb aru saada, et mis infosüsteemides need siis asuvad, kas neid on vaja üle infosüsteemide kokku panna, kuidas neid sealt infosüsteemidest kätte saab. Võib-olla on nii, et tegelikult mingeid analüüse saab juba teostada olemasoleva infosüsteemi sees. Sest kõik need infosüsteemid, mis te ostate, eks seal ole ka mingid analüüsid on implementeeritud, et keerukad kohad on just need, kus analüüs puudutab andmeid, mis tuleb kokku panna erinevate infosüsteemide vahel. Ja see on see, kus asjad lähevad tavaliselt keerukaks ja kus peab kasutama siis selliseid, tuleb ise käsitsi siis asjadele juurde minna. Ja kui te olete otsustanud, et te peate ikkagi nagu ise hakkama käsitsi seda analüüsi tegema, et siis tuleb ka välja mõelda, et kuidas siis infosüsteemist andmeid kätte saab. Et kõige tavalisem viis on siis eksportida andmed mingisse tabelikul tekstifaili, näiteks CSV-sse, ja siis need saab juba lugeda sisse kas Excelisse või Google Sheetsi või mõnda teise töövahendisse, mida te parajasti kasutama hakkate. Ja neid töövahenditest räägib siis teile Priit sellest tänase kursuse teises pooles. Aga paljud töövahendid, näiteks sellised dashboardi töövahendid, need lubavad ka teha otse andmebaasile päringuid. Et kindlasti tasub uurida ka seda, et kas on võimalik linkida teie andmebaas otse siis sellesse visualiseerimistöö tööriista. Et kui te tahate, eriti kui te tahate teha mingit töölauda, siis kindlasti on mugavam, kui need andmed uuenevad seal ise, et ei pea tegema mingit käsitsi sammu seal vahepeal, kus te ekspordite andmeid ja importite siis mõnda teise tööriista. Ja kindlasti tasub siis ka mõelda, et kas neid andmeid peab enne kasutust kuidagi teisendama. Sest minu kogemus andmetega on see, et andmed pole kunagi analüüsiks sobival kujul ja tegelikult tuleb päris palju vaeva näha nende teisendamisega ja modifitseerimisega. Ja siin on jälle siin kõrval on need samad andmestikud, mida ma teile juba enne näitasin ja siin on ka näha, et mis kujul need andmed tihtipeale siis on, et need on sellised pikad tabelid, mida mõnikord on päris raske lugeda. Aga kui te selliseid andmetabeleid vaatate, et siis tihtipeale need andmed, mida on raske lugeda, mis on sellises pikas formaadis,
et neid on tegelikult visualiseerida on lihtsam kui selliseid, mida on lihtsam lugeda, mis on juba natuke nagu ära agregeeritud, näiteks siin on all on näidatud selline soojuskaart, et millal inimesed tööl käivad, et siin on tundide kaupa kirjas. Aga selliseid andmeid tihtipeale analüüsida on palju keerulisem kui sellises pikas formaadis andmeid. Nii et mis kujul andmed on ja kuidas need kätte saab, et see tuleb välja mõelda. Ja siis tuleb välja valida tehniline lahendus. Ja ma arvan, et siin tehnilise lahenduse puhul tuleb arvesse võtta siis sellist, üks kõige olulisem küsimus, mida saate küsida, on siis see, et kas neid analüüsi tulemusi läheb vaja üks kord või neid läheb mitu korda vaja. Et kui teil on üks kord, te tahate aru saada, näiteks, et teil oli mingi konkreetne sündmus ja te tahate aru saada, mis olid selle sündmuse mõjud, siis piisab täiesti paarist graafikust ja lihtsalt nende põhjal esitluse tegemisest, et teete Excelis mingid graafikud valmis, panete nad PowerPointi, esitlete neid siis kas juhtkonnale või olulistele inimestele ja siis on kõik. Et selle jaoks teil ei ole mingit väga keerukat tarkvaralahendust vaja. Aga kui neid andmeid on teil vaja regulaarselt, näiteks te tahate jälgida mingit protsessi, mis teil tehases pidevalt toimub, siis tuleks mõelda töölaua lahenduse peale, mis siis pidevalt uueneb. Ja näiteks siis tegelikult selle Exceli ja Google Sheetsiga saab ka selliseid lihtsamaid lahendusi tuua, et mõtlete sinna mingi impordiprotseduuri välja, kui te impordite uuendate ühel sheetil andmeid, siis teisel sheetil ka need tulemused uuenevad, et see on selline hea prototüüpimise viis, aga kui teil on vähegi midagi keerukamat vaja, siis tuleb ikkagi võtta ka natuke võimsamad tööriistad, nagu näiteks Microsoftil on siis Power BI või siis on Tableau või siis mõelda ka rätsapalahenduse peale mõne IT-ettevõtte poolt. Nii et ma arvan, et see küsimus, et kui tihti neid tulemusi vaja läheb ja kui tihti neid vaadatakse, see on väga oluline siis otsustamaks, et millist tehnilist lahendust te kasutate. Aga nendest tehnilistest lahendusest pärast räägib Priit natuke lähemalt, et seetõttu ma neil rohkem väga ei peatuks. Aga ma liiguks edasi, et kui te olete otsustanud juba, et teete siis sellise töölaua, mis pidevalt uueneb, et siis selle loomisel on ka terve ports küsimusi, mida peaks nagu läbi mõtlema siis. Et esimene küsimus on siis jällegi see, et isegi kui te teate, et see töölauda kasutatakse mitu korda või see läheb pidevalt vaja, siis tuleb välja mõelda, et kui tihti see siiski uuendatakse. Et see ütleb teile, see määrab ära päris palju neid disaini parameetreid, mida te peate siis kasutama. Ehk siis näiteks, et milline info peab olema esiplaanil. Et kui teil on töölaud, mida te vaatate korra aastas, et näiteks, ma ei tea, majandusaasta lõpus vaatate eelmise aasta majandusaasta või firma selliseid finantstulemusi, siis kindlasti see informatsioon, mis te peate sinna panema, erineb sellest töölauast, mida mõni kasutaja vaatab iga päev näiteks, et eelmise päeva tootmisest ülevaadet saada. Et kui te vaatate mingit töölauda kord aastas, siis suur osa sellest töölauast peab olema selline, et see info ei saa seal olla väga keeruline, see ei saa olla väga detailne ja seal peab olema suhteliselt palju erinevaid õpetusi ja te ei saa ka nagu selliseid igapäevaseid hoiatusi seal näidata. Samas, kui teil on mingi töölaud, mida vaadatakse iga päev, siis te võite tegelikult teha palju keerulisema kasutajaliidese, sest tegu on lihtsalt ühe sellise igapäevase töövahendiga, mida mõni kasutaja kasutab ja isegi kui see alguses on keeruline, siis suhteliselt kiiresti saab selle kasutamine inimesele selgeks. Ja kui teil on selline töölaud, mida näidati igapäevaselt, siis te saate seal rohkem näidata kõikvõimalikke erinevaid hoiatusi, mis näiteks näitavad, et ma ei tea, tootmine oli väiksem kui planeeritud või siis oli hoopis mingid probleeme oli rohkem kui ette nähtud normid ja nii edasi. Et kui inimene vaatab selle asja igapäevaselt, siis ta saab neid asju siis ka jooksvalt arvesse võtta. Kui inimene vaatab seda sama töölauda, vaatab kord kuus ja ta näeb seal kümneid ja kümneid hoiatusi, siis tal pole nendega mitte midagi peale hakata. Nii et kõik sellised disainivalikud sõltuvad väga sellest, et kui tihti inimene siis seda töölauda kasutab. Tuleks arvesse võtta ka seda, et milline on kasutajate arv, profiil ja ekspertiis.
et jällegi, et on mitmeid töölaudu, mille kasutajate arv võibki olla ainult üks. Et näiteks see töölaud ongi mõeldud ainult firma tegevjuhile, kes siis vaatab sinna otsa ja tal on kogu info selle terve firma kohta on siis ühes kohas koos. Aga samas võib olla ka see, et kasutajaid on väga palju ja siis tuleb hakata mõtlema selle peale, et kas need kasutajad on sarnase profiiliga või nad on erineva profiiliga, kas neil on sarnane ekspertiis. Et jällegi sellest sõltub, et kui keeruline võib olla kasutajaliides, et kui palju infot korraga kuvada, millist infot kuvada ja kui palju peaks lisama õpetusi. Ja see kasutajate profiil on väga oluline, et kui teil kasutajaid on palju, et kui neile pakuvad huvi erinevad aspektid, siis võib-olla on targem teha mitu erinevat lahendust, kui teha üks lahendus, mis kõik asjad kokku võtab. Et samamoodi nagu siin kõrval on see Google Analyticsi näide, et siin on selline üldine ülevaade, aga siis erinevatele kasutajatele on ka väga erinevad sellised vaated, et näiteks, et geograafiline vaade, et kus kohast meie kasutajad pärit olid, demograafia põhine vaade, mis vanusegrupid ja mis segmendid meie lehel käisid ja nii edasi. Et kõigest sellest, et kes on meie kasutajad, sellest sõltub ka see, et millist infot ja kuidas me peaksime kuvama. Ja samamoodi peame arvesse võtma seda, kas meie kasutajad on eksperdid või algajad. Ja lõpuks, kui me kuvame infot, siis me peame ka arvesse võtma seda, et milline on siis nende andmete kontekst. Et ei piisa sellest, et kui me näitame lihtsalt, et näiteks, et eile toodeti meil 268 toodet meie tooteliinil, et kui me näitame ainult sellist numbrit, siis inimene peab ise teadma, et kui palju neid tooteid iga päev toodetakse, kas see number on suur, kas see on väike, kuidas on võrdluses näiteks eelmise nädala tootmisega, üle-eelmise nädala, eelmise kuu, eelmise aasta tootmisega. Et alati on kasulik näidata siis neid asju ka aegreas, aga jällegi sellest, et kui tihti töölauda vaadatakse, me peame otsustama, et kui pikk on see aegrida, millega me üldse võrdleme. Kas me saame seda numbrit võrrelda ainult eelnevate päevadega või saame seda võrrelda ka näiteks ootustega, et kui me tahame visualiseerida seda, et kuidas meil on, milline on meie tootmisplaan, siis kas me saame ka selle plaani panna sinna pildi peale kuidagi, et kui meil on mingid eesmärgid, kas me neid täidame. Ja me saame ka, tuleks ka visualiseerida, et millise osa moodustab number üldpildist, et kui meil on 5 erinevat toodet, mis meil liinide pealt tulevad, et siis me saame ka aru, et nagu millised osakaalud siis erinevatel toodetel on ja kui palju näiteks, ma ei tea, kasumit annab üks toode või teine toode või kolmas toode. Et kõik need on küsimused, mis tuleb siis seda töölauda disainides tuleks läbi mõelda. Ja jällegi kõik nende küsimuste peale tuleb mõelda juba ennem, kui me hakkame üldse andmeid visualiseerima. Aga kui kõik need valikud on selged, et me kõigepealt oleme probleemi püstituse paika saanud ja me oleme välja valinud töövahendid ja me oleme ka mõelnud selgeks, et kellele see on mõeldud ja millises kontekstis nad seda vaatavad, siis me saame lõpuks minna andmete visualiseerimise juurde. Ja vaatame korra siis ikkagi üle, et miks me üldse peaksime andmeid visualiseerima. Sest tegelikult on ka tabelid on päris sellised head andmete edastamise viisid. Ma selle jaoks tõin siia ikkagi sellise näite, et üks tabel, mis ma sain, oli lihtsalt 2 nädala inimeste töötatud tunnid ja see tabel oli üle 20 000 kirja. Ja kui ma vaatan selle tabelile niisama otsa, ma näen, et siin on erinevad tüüpi töötajaid, et siin on nagu koristajad ja puhastajad ja termilised töötlejad ja nii edasi. Ja nende kohta on siis töötatud tunnid, aga kui siin on üle 20 000 rea, siis tegelikult sellise tabeli kujuna ei ole mul nende andmetega midagi peale hakata. Et loomulikult ma võiksin siit arvutada välja ka näiteks keskmised, et olgu mul on siis erinevad tüüpi töötajad, näiteks inimesed, kes tootmises, inimesed, kes on tehnilises toes, kes on pakendamises, ladudes ja koristamises. Et ma võiksin ju arvutada välja keskmised, aga see ei anna mulle tegelikult seda informatsiooni nii täpselt edasi, et mida ma tahaksin näha näiteks, et kui palju nad siis keskmiselt päevas töötavad.
et palju lihtsam on vaadata, kui ma selle 20 000 kirjet saan kokku suruda siis sellisele graafikule, mis antud juhul näitab siis seda, et palju inimesed keskmiselt töötavad. Ja me näeme, et tootmises inimesed töötavad suhteliselt ilusti 8 tundi päevas, mõni töötab rohkem, mõni töötab vähem. Aga enamasti töötavad inimesed 8 tundi päevas, aga samas, kui me vaatame tehnilist tuge, siis tuleb välja selline jaotus, et osad inimesed töötavad 8 tundi päevas ja osad töötavad 2 või 3 tundi päevas. Ja samamoodi koristamisega, et mõni inimene töötab 8 tundi päevas, aga enamus töötab pigem 4 tundi päevas. Et need on sellised seosed, mis tulevad visualiseerides kohe välja. Me näeme need seosed ära paari sekundiga. Samas, kui seda tabelit me võime üritada päevade kaupa ja meil tegelikult need seosed välja ei tule. Nii et andmete visualiseerimine kindlasti on kasulik. See aitab panna andmed konteksti ja paistab välja andmete hajuvus. Intuitiivselt paistavad kohe välja ühelt poolt nii keskmised, et mis on selline tüüpiline käitumine, kui paistavad välja ka erindid, ehk siis, et mis probleemid andmetes on. Ja kõige olulisem on võib-olla see, et on lihtne näha seosed erinevate tunnuste vahel. Et ka siin alumisel näitel me vaatame siis seost kahe tunnuse vahel, et üks on siis töötatud tunnid ja teine on see, et millises osakonnas sa siis oled, et kas sa tootmises või laos, sest sellest või koristamises, sellest sõltuvad ka väga need keskmised tunnid, et kui palju sa päevas siis töötad. Nii et visualiseerimine on väga võimas viis siis näha seoseid just erinevate tunnuste vahel. Aga olgu, meil on andmed olemas ja siis järgmine küsimus on see, et milline graafik siis ikkagi valida. Et võimalikke graafikutüüpe on palju. Et siin on näiteks selline joongraafik või siis on olemas hoopis sellised soojuskaardid, mis näitavad selliseid maatrikseid või siis sektordiagramm või siis tulpdiagramm või siis histogramm, et need graafikud on erinevad palju. Ja tegelikult ei ole sellist kindlaid reeglid, et millal ma millise graafiku pean valima või milline graafik on siis kindlasti õige või milline graafik on kindlasti vale. Et kõik see sõltub väga palju siis nendest andmetest, mida me tahame näidata, sellest sõnumist, mida me tahame edasi anda ja ka need andmete tüübist, mida me tahame näidata. Aga sellegi poolest on teatud rusikareeglid, mida võiks jälgida ja neid ma teile järgnevas natukene tahakski tutvustada. Et esimene asi, kui meil on selline numbriline tunnus, et mida võiks mõelda, on siis see, et kas tegu on kogusega. Et mis asi on kogus? Et kogus võib olla näiteks, ma ei tea, valmistatud toodete arv, raha hulk, läbitud kilomeetrite arv, et peaaegu et iga asi, kus me saame lõppu panna sõna arv, see võiks olla kogus. Ja kogustel on teatud ühised omadused. Esiteks, väärtused on mitte negatiivsed. Et näiteks, et kui mul on läbitud kilomeetrite arv, siis läbitud kilomeetrite arv ei saa kindlasti olla negatiivne autol. Et ükstapuha, kas me sõidame idasse või läände, põhja või lõunasse, me läbime, kilomeetrid lisanduvad, kunagi ei tule kilomeetrid meie läbi sõidult maha. Ja teiseks, neid väärtusi on nagu mõistlik liita. Et näiteks, kui me täna meil valmib liini peal 250 toodet, homme valmib 300 ja ülehomme 400, siis meid võib huvitada ka see, et palju me 3 päevaga kokku tootsime või kui palju näiteks toodeti nagu 2 esmaspäeval, teisipäeval rohkem kui siis kolmapäeval, neljapäeval. Et meil on nagu mõistlik neid numbreid kokku liita. Ja lisaks, et see absoluutväärtus on ka oluline, et see 0 punktil on mingi väga selge tähendus, et see väärtus ei saa kunagi 0 olla või tähendab, et alla 0 olla. Järelikult see absoluutväärtusel on mingi tähendus ja me tahame nagu võrrelda neid numbreid näiteks see, et üks number moodustab, ma ei tea, 2/3 teisest numbrist või siis moodustab 1/3 ja nii edasi. Et need on siis ühised sellised väga abstraktsed omadused, mis on kogustel. Aga miks ma neist omadustest räägin, on see, et kui me tahame neid nüüd visuaalselt näidata, siis
Siis kogusid on väga hea näidata viisil, kus see objekti suurus on proportsionaalne esitatava väärtusega. Ehk siis, kui me võtame näiteks tulpdiagrammi, siis tulpdiagrammi puhul kehtivad täpselt need samad omadused. Kui me alustame seda tulpa siit nullist, siis kõik väärtused on mitte negatiivsed. Meil ei saa olla negatiivse pindalaga tulpa. Et meil saavad ainult positiivse pindalaga tulbad olla, täpselt samamoodi nagu meil saavad ainult positiivsed kogused olla või mitte negatiivsed. Teiseks väärtusid on mõistlik liita. Ehk siis, kui meil on siin kujutatud tulpdiagrammil asju, siis meil on siin antud juhul siis koristajate töötunnid erinevatel nädalapäevadel ja me kohe näeme siis, et me saame siin nagu peas kokku liita, me näeme, et tegelikult nagu kolmapäeval, mitte kolmapäeval, vaid siin on siis X-teljel on erinevad koristajad ja siis palju nad töötunde tegid. Me nägime, et need esimesed 2 koristajad tegid 2 peale kokku sama palju töötunde kui 3. koristaja siin antud kuupäeval. Ja teistel päevadel olid need seosed muidugi teistpidi. Aga me saame need intuitiivselt neid asju kohe kokku liita, sest me näeme, sest see kogus on proportsionaalne siis selle tindi hulgaga või selle värvi hulgaga, mis on siis selle kogus edasiandmiseks seal pildil kujutatud. Ja lõpuks on ka see tulpade puhul tuleb välja ka see, et absoluutväärtus on oluline. Ehk siis või absoluutväärtused tulevad hästi välja. Näiteks me näeme kohe ära, et see esimene töötaja tegi esmaspäeval siis natuke üle 2 korra rohkem tööd kui teine töötaja ja me näeme selle kohe pildilt ära, me ei pea selleks nagu väga palju mõtlema, me ei pea mingeid numbreid hakkama võrdlema, et vaatame, et mis number siin oli ja mis number siin oli, me näeme selle tegelikult nende tulpade kõrguse järgi kohe ära. Ja kui meil on vähegi tegemist kogusega, siis kas tulpdiagramm või siis kui meil on siin ka hajuvusdiagramm, siis punkti suurusel on väga head viisid, kuidas seda kogust edasi anda. Ja võrdluseks ma tegin siis samast pildist tegin graafiku, et see näitab siis seda töötaja kaupa siis koristajate töötunde, et ühe ma tegin siis tulpdiagrammina ja ma tegin täpselt samad andmed, ma näitasin siis punktidena ja ma arvan, et te saate kõik aru, et siit meil paistab välja kõik võimalikke asju, mida me tahaksime inimeste töötundide kohta teada saada, et näiteks paistab välja see, et enamasti kõikidel päevadel oli see kokku töötatud tundide arv suhteliselt sarnane, kuigi erinevad inimesed tegid erinevatel päevadel pikemaid tööpäevi, siis kokkuvõttes oli see tundide arv sarnane, aga kui me vaatame siit alt seda punktidega diagrammi, siis mina küll sellist järeldust siit alumise pildi pealt väga kergekäeliselt teha ei julgeks. Ja samamoodi võrrelda siis erinevate töötajate tööaegasid siin selle alumise pildi põhjal on väga keeruline, samas kui seda tulpdiagrammi põhjal on seda suhteliselt lihtne teha. Nii et jah, et aru saada, et mis siis, kas tegu on kogusega või mitte, et see on väga oluline aspekt, et kui me hakkame siis selle graafiku tüüpi valima. Ja et te saaksite ise ka natuke harjutada seda, siis siit saate jälle, ma loodan, et teil on see Mentimetri link on lahti. Kui ei ole, siis see Mentimetri link on siin olemas. Et ma tegin siia ka paar küsimust, et kas need erinevad asjad on siis kogused või mitte ja proovige siis natuke hääletada. Et näiteks kui me vaatame töötajate arvu, et kas siin on tegu kogusega või mitte. Jah, kõik inimesed on vastanud siiamaani jah. Ja tõepoolest tegu on kogusega, sest meil firmas ei saa olla negatiivset arvu töötajaid ja meil on mõistlik, kui me joonistame graafikut näiteks, ma ei tea, töötajate arvude kohta üle aastate, meil on mõistlik neid nagu kokku liita või siis võrrelda oma vahel, nende proportsioone vaadata ja nii edasi. Nii et töötajate arv on kindlasti kogus. Aga proovime nüüd
mõnda järgmist asja. Kui meil on majanduskasv protsentides, kas majanduskasv on kogus? Jah. Enamus inimesi vastab ei, sellepärast et majanduskasv, teame, et praegugi majandus kasv ei ole positiivne, ta võib olla ka negatiivne. Plus ta ei ole nagu, majanduskasv on selline väga keeruka tehte tulemus ja ta võib olla nii positiivne kui negatiivne ja majanduskasvu siin näiteks kokku liita, et eelmine aasta oli meil majanduskasv oli näiteks 3% ja see aasta on 4%, siis 2 aasta peale kokku ta ei ole 7%. Et ka see tehted majanduskasvu protsentidega ei ole selline mõistlik tegevus, mida teha. Kui me vaatame jällegi palgatud inimeste arv, et kas siin on tegu kogusega või mitte? Et jah, enamus inimesi arvab ka, et tegu on kogusega ja tõepoolest jällegi palgatud inimeste arv on kogus, sest see on lihtsalt inimeste arv. Vaatame edasi, aga kui me vaatame kasumit, et kas kasum on kogus või ei ole? Tundub, et siin on inimestel kõik on selge, et kasum jällegi jah ei ole kogus, sest kasum võib olla ka kahjum, et kasumist võib mõelda kui kahe koguse sellisest omavahelisest tehtest, et meil on teenitud raha hulk ja kulutatud raha hulk, mis mõlemad on kogused, aga kui ma teen nende vahel mingisuguse tehte, lahutustehte, siis see tulemus enam ei ole kogus ja kasumit ei ole hea võib-olla tulpdiagrammina alati näidata. Aga müügikäive. Kas müügikäive on kogus? Jah. Tõepoolest müügikäive on kogus, sellepärast et isegi kui firmal läheb väga kehvasti, siis see tavaliselt tähendab seda, et nad ei müü üldse. Aga müügikäive tavaliselt ei ole negatiivne, kui nad just ei pea nagu juba müüdud asju tagasi ostma hakkama. Et enamasti on tehtud tegu kogusega. Päevas tehtud sammude arv. Jah, päevas tehtud sammude arv on ka tõesti on kogus. Jällegi, esiteks ta on mitte negatiivne, teiseks nagu meil on mõistlik neid samme näiteks kokku lugeda, et eile tegin ma 10 000 sammu, täna ma tegin 5000 sammu ja nii edasi ja vaadata näiteks nädalate kaupa, et mul on kokku liitnud siis, et mitu sammu ma iga nädal tegin. Et võib juhtuda, et mõni nädalavahetus ma käin matkamas, teen seal 30 000 sammu ja pärast nädal aega ei kõnni ja teine nädal ma käin jälle iga päev käin päevas näiteks 5 või 6 000 sammu ja siis mingis mõttes annab see sama tulemuse välja, et see liitmine on nende vahel mõistlik. Aga näiteks matemaatika riigieksami punktide arv, kas see on kogus? Jah, kuna te nägite sõna arv siin juba, et siis mõnes mõttes tõesti tegu on kogusega, see on alati positiivne. Meid võib-olla huvitab ka see nagu proportsioon, et ma ei tea, et Peeter sai, ma ei tea, 2 korda rohkem punkte kui Jaan. Aga samas üks oluline aspekt oli ka see, et meil on mõistlik neid asju kokku liita. Ja kui me vaatame riigieksami punkte, siis kui ma Peetri ja Jaani riigieksami punktid kokku liidan, et Peeter sai 80 ja Jaan sai 50 punkti, siis see, et nad kahe peale sai kokku 130 punkti, siis ma ei tea, kas see on nagu mõistlik asi, mida teha. Ja võib-olla siis selle puhul ei ole niivõrd tegu siis kogusega. Et neid võib visualiseerida tulpadena, selles ei ole mitte midagi valesti, aga samas võib-olla see tulp ei ole kõige parem visualiseering siis sellele, et neid võib ka joonistada näiteks, ma ei tea, mingite joontena või mingi muu asjana. Okei, aga see on siis selle küsimuse kohta kõik, et kui teil muud siit sellest esitlusest meelde ei jää, siis siia see. Et siis, kui teile jääb meelde see, et mis asjad on kogused ja et neid tasub alati näidata tulpadena või siis nagu sellise suurusena, siis see on juba selline oluline asi. Nüüd järgmine andmetüüp, mida tihtipeale tuleb visualiseerida, on siis osakaalud.
ja osakaalu visualiseerimine on tegelikult väga tavaline ülesanne. Me tahame näha näiteks, et käivet tootesegmentide kaupa, toote hinnaanalüüsi, töötajaskonna rollide jaotust ja nii edasi. Ja osakaaludega on see, et selle tegemiseks on mitmeid variante, aga ükski neist pole ideaalne. Ja parim valik sõltub väga palju selles kontekstis, kus te siis asju visualiseerite. Ja ma käiks need erinevad variandid läbi ja prooviks siis anda teile sellise ülevaate, et mis on siis nende head ja halvad omadused. Aga on üks graafik, mida kõik visualiseerimise eksperdid nagu järjekindlalt vihkavad. See on siis selline graafik, mida on väga lihtne teha nii Exceli kui Google Sheetsiga. See on umbes esimene asi, mida ta teile pakub. See on siis selline 3D sektordiagramm. Ja sektordiagramm ise on juba selline asi, mis paljudele andmevisualiseerimise spetsialistidele väga ei meeldi, sellepärast et siit on võib-olla mingid seosed raske välja lugeda. Aga nüüd, kui me teeme selle veel sellise 3D kujul, et ta meenutabki meil sellist siis torti kuskilt külgvaatest, siis muutub selle täpne lugemine väga keeruliseks. Et näiteks, kui me tahame võrrelda siin, kas see lilla sektor on suurem kui näiteks sinine sektor, siis antud pildi peal ta paistab väga palju suurem. Aga tegelikult, kui ma nüüd neid numbreid päriselt võrdlema hakkaks, siis ma ei ole kindel, kas see lilla on suurem kui punane või sinine sektor. Et see on selline väga ebatäpne viis siis neid andmeid lihtsalt edasi anda. Ja üldiselt seda tasuks vältida. Aga mis need valikud siis osakaalude edasiandmisel on? Et kõige sellisem levinum ja tavalisem valik ongi sektordiagramm. Ja tal on mitu head omadust. Kõige olulisem neist on see, et väga lihtne on hinnata osakaalu tervikust ja siis selle suurusjärku. Näiteks, et kui me selle pilti vaatame, siis me näeme kohe, et see punane on tootmine ja tootmine moodustab, siin on siis töötatud tunnid erinevate nende osakondade kaupa, nagu ma enne näitasin. Ja antud tehase töös siis tootmisele kulutatud tunnid moodustavad umbes nagu 3/4 kõigist tundidest, natuke vähem kui 3/4, aga natuke rohkem kui 1/3 või 2/3. Ja selle me näeme kohe selle pildi pealt ära. Me ei pea selleks väga palju arvutusi oma peas tegema. Meile paistab see kohe kaugelt välja. Ja see on selle graafiku kõige sellise tugevam osa, et kui ei ole aega selle graafikut vaadata väga kaua, te peate sõnumi edasi andma tõesti paari sekundiga, siis kindlasti sektordiagramm töötab kõige paremini. Aga kui näiteks meil on juba 2 sektordiagrammi kõrvuti ja me peame hakkama kas võrdlema näiteks sarnase osakaaluga gruppe, et me peame hakkama siin detailsemalt vaatama, näiteks, et siin alumise pildi peal, et kumb number on siis suurem, et kas tehnilise toe-tundide arv või koristamise tundide arv, siis see selle pildi pealt enam väga hästi välja ei tule. Ja see on ka suhteliselt keeruline lugeda, aga neid gruppe on nagu väga palju. Et siis läheb see pilt väga kirjuks ja need on kõik enam-vähem võrdse osakaaluga. Ja veel keerulisemaks läheb asi siis, et kui me tahame võrrelda 2 graafikut, et näiteks, et me tahame osakaalude muutust üle aja võrrelda ja siin on meil siis 2 sellist sektordiagrammi kõrvuti. Siin on kindlasti mingid erinevused sees, aga selleks, et aru saada, mis need erinevused on ja kui suured need erinevused on, see läheb nüüd väga keeruliseks. Ehk siis jah, et selline rusikreegel on siis see, et kui sektordiagrammi on mõistlik kasutada siis olukordades, kus teil ei ole väga palju aega sellele graafikule pühendada. No näiteks, et võrdlus, mida ma olen kuulnud sektordiagrammi kohta on siis see, et kui te tahate panna mingid graafikut näiteks reklaamtahvlile, kust inimesed autoga mööda sõidavad, siis sinna hakata mingit keerulist graafikut panema, et ei saa, sellepärast keerulist graafikut panna ei saa, sest inimestel pole lihtsalt väga palju aega sealt mööda sõites aru saada, et mis asjad on telgedel, mis need numbrid seal on ja nii edasi. Parimal juhul inimesed sõidavad siis kraavi, et siis neil on rohkem aega vaadata, et mis seal graafiku peal kirjas on. Et sellistes olukordades on sektordiagramm väga hea. Teil paistab kohe kaugelt välja, et see asi, mis te tahate näidata näiteks, et 95% meie klientidest on rahul meie tootega, te panete sinna sektordiagrammi ja inimesed näevad kohe ära, et
95% inimestest, et suur osa inimestest arvas, et tegu on väga hea tootega. Ja kohe on kõik selge. Aga kui te tahate neid andmeid juba detailsemalt näitama hakata ja ka lugejatel on aega süveneda natuke graafikusse, siis kindlasti sektori diagramm ei ole kõige parem valik. Et siis on olemas ka paremaid valikuid. Et võib tagasi tulla tultdiagrammide juurde, et me võime vaadata siis näiteid, kus on tulbad üksteise otsas. Ja sellel on sarnased head omadused siis selle sektori diagrammiga, et annab intuitiivselt edasi erinevate gruppide osakaalu tervikust, et mitte küll nii hästi kui sektori diagramm, aga siiski. Ja ta visualiseerib hästi ka osakaalude muutumist ajas mõnikord. Et kui me vaatame, me paneme 3 tulpa siia kõrvuti, siis tegelikult me näiteks selle punase grupi osakaalu me saame siin suhteliselt hästi ka ajas võrrelda. Ja võib-olla ka selle sinise oma. Aga probleem siin ongi selles, et kui me vaatame nüüd, et mida me siin võrrelda hästi saame, on peamiselt nagu kõige alumine kategooria ja kõige ülemine kategooria, aga see, mis siin vahepeal toimub, kuna nad algavad need graafikud erinevast kohast ja lõpevad erinevast kohas, siis nende suurusi võrrelda ei ole nii lihtne. Ja jällegi selliseid graafikuid on keeruline lugeda ka siis, kui neid gruppe on väga palju. Et kui siin see grupp on üle 10, siis muutub see graafik väga kirjuks. Et siis, kui neid gruppe on palju ja me tahame täpseid võrdlusi gruppide vahel teha, siis kõige parem viis seda visualiseerida on nii, et me paneme need tulbad kõrvuti. Et hea on just siin siis see, et me saame võrrelda gruppide suuruseid väga täpselt, et me saame iga selle grupiga töölt vaadata, me näeme, et see sinise grupi töötundide arv siin näiteks selles päeval 7 oli märgatavalt suurem kui päevadel 1 ja 2. Me saame vaadata ka neid teisi asju, et näiteks ennem oli küsimus, kas lilla grupp on suurem kui roheline grupp või vastupidi, siis sellelt pildilt me saame siit selle vastuse kohe kätte, mis sektori diagrammilt põhimõtteliselt välja ei paistnud. Aga mis on siis probleem, on jällegi see, et kui me tahame hinnata osakaalu tervikust, siis kuna see osakaal tuleb siis kõigi nende tulpade kõrgustes või tervik tuleb välja siis kõiki nende tulpade summana, siis seda, et kas see kõrgus on siin 3/4 või 2/3 või pool, seda me saame teada ainult siis, kui me vaatame siis selle telje peale ja hakkame neid numbreid seal lugema. Nii et jah, et kui eesmärgiks on anda kiiret ülevaadet, siis sektori diagramm ja siis üksteise otsas tulpdiagramm töötavad paremini. Aga kui te tahate, et inimesed saaksid osakaalu siis täpselt võrrelda, siis kõrvuti tulbad töötavad märgatavalt paremini. Nii et tuleb otsustada siis, et see, et mis on teie eesmärk selle visualisatsiooniga, et edasi anda siis, et neid numbreid edasi anda, osakaalusid. Üks asi, mida ka väga palju tuleb visualiseerida, on siis jaotused. Et oletame, et meil on selline pidev tunnus, siis me tahaksime aru saada, et kuidas see tunnus siis jaotunud on. Et see jaotuse pilt annab siis edasi intuitiivselt siis selle, et milline on siis selle jaotuse keskmine, milline on selle jaotuse kuju, et kas need andmed on ilusti normaaljaotusega jaotunud siis ümber keskmise või on seal nagu mitu tippu sellel jaotusel ja kuidas need tipud on siis jaotunud, kas see jaotus on kuidagi kallutatud ja kas andmetes on ka mingid erindeid, et nagu, et on mingid väärtused on nagu erakordselt suured võrreldes või erakordselt väiksed võrreldes teiste väärtustega. Et näiteks, et see jaotuse pilt annab siis palju rohkem informatsiooni, kui annaks ainult nagu näiteks keskmine või mediaan või mingid muud statistikud. Et ma arvan, et igaüks võib ette kujutada näiteks, et kui me joonistame välja keskmist palka või kui me kuuleme statistikud keskmise palga kohta, siis see tegelikult ei anna meile edasi kogu seda infot, et kui palju inimesed ikkagi teenivad. Et kui paljud inimesed saavad siis raha alla keskmise, kui paljud saavad üle keskmise ja kas on seal ka näiteks erindeid, et kas on inimesi, kes teenivad väga palju ja kui palju need inimesed siis ikkagi teenivad.
ja jaotuse näitamiseks kasutatakse siis enamasti histogrammi. Ja histogramm on siis selline protseduur, kus võetakse see jaotuse väärtused, jagatakse see X-telg, jagatakse siis sellisteks võrdseteks vahemiteks ja iga vahemiku puhul me siis loeme kokku, et mitu väärtust meil sellesse vahemikku sattus. Ja niimoodi me saame siis see vahemiku sattunud punktide arv joonistatakse siis tulba kõrgusena välja. Ja niimoodi me näeme siis selle jaotuse kuju suhteliselt ilusti ära. Ja ainus asi, mis siin meeles pidada, on siis see, et selle pildi edastatav sõnum võib sõltuda väga suuresti sellest, et kui palju me neid tulpasid valime või kui suured vahemikud me valime. Et kui me teeme väga laiad vahemikud, siis me saame sellise suhteliselt ühtlase pildi, et väga suuri hüppeid me siin ei näe, aga samas on see, et me võime mingid olulised seosed ära kaotada. Et kui me samas valime need vahemikud on väga väiksed, siis muutub see pilt selliseks väga granulaarseks ja siis meil ei teki enam võib-olla sellist ilusat jaotuse kuju ja meil hakkavad siin igasugused mingid imelikud hüpped sellesse graafikusse sisse tulema. Et sellepärast siis soovitatakse alati nagu proovida mitmeid erinevaid väärtusi siis selle vahemiku laiuseks. Aga see histogramm töötab väga hästi, aga ta töötab enamasti ainult siis, kui meil on üks muutuja, mille jaotust me tahame visualiseerida. Aga me tahaksime visualiseerida mitut jaotust kõrvuti. Näiteks ennem oli meil siin see näide, et kuidas kui me tahame visualiseerida siis neid töötatud tunde siis erinevate gruppide kaupa või erinevate nende töövaldkondade kaupa. Et siis, kui me joonistaksime 5 histogrammi siin, siis see pilt läheks jube suureks ja need oleks väga raske omavahel võrrelda. Ja selleks on siis välja mõeldud erinevaid visualiseerimismeetodeid, näiteks karpdiagrammid ja viiulidiagrammid. Et see karpdiagramm näitab siis mediaani, kvartiile ja jaotuse ulatust. Ehk siis see pulk siin keskel on siis mediaan, ehk siis pooled väärtused on sellest väiksemad, pooled väärtused on sellest suuremad. Ja kvartiile, mis siis näitavad, et sellest joonest veerandväärtused on sellest joonest väiksemad ja 75% suuremad ja siin on siis vastupidi. Ja ta näitab ka siis erindeid ja need andmete ulatust, et kui laialt need andmed siis jaotunud on. Et see annab küll vähem informatsiooni edasi, kui näiteks histogramm, mis näitab väga täpselt siis neid erinevaid seda jaotuse kuju, aga siiski ta annab suhteliselt palju informatsiooni selle kohta, et kus see jaotuse keskpunkt on ja kui suur see jaotuse hajuvus on. Ja ta töötab väga hästi siis, kui see andmete jaotus on siis selline ühe tipuga, ehk siis statistikud ütlevad unimodaalne, et sel juhul töötab see kartdiagramm tegelikult väga hästi. Aga mõnikord need andmed ei ole siis sellise unimodaalse jaotusega, neil on ja sel jaotusel on mitu tippu. Et näiteks siin me võime näha, et siin tehnilise toe töötajad, osad töötavad siuke 7-8 tundi ja teised töötavad ainult 2 tundi päevas keskmiselt. Ja siis see kartdiagramm venib niimoodi hästi pikaks, aga tegelikult ta ei anna meile seda informatsiooni enam nii hästi edasi selle konkreetse jaotuse kohta. Samamoodi me näeme, et laotöölised on ka, nemad töötavad väga selgelt ainult kas 7 tundi või 8 tundi ja nad on suhteliselt ühtlaselt siis need tunnid niimoodi jaotunud, et jällegi sellise viiulidiagramm, mis näitab siis selle jaotuse lähendust, annab tegelikult seda seost natuke paremini edasi. Ja võib-olla kõige parem visualisatsioon siis selle jaotuse võrdlemiseks gruppides on siis see, kui need 2 asja kokku panna, et me näeme siis selle jaotuse kuju, aga me näeme ka neid statistikuid siin peale, et kus asub mediaan. Et see võimaldab meil neid andmeid siis kõige paremini interpreteerida koos. Et see on siis üks näide juba sellest, et kuidas mitmeid muutujaid koos visualiseerida. Ja loomulikult me ei pea ainult 2 muutujat koos visualiseerima, me võime seda pilti veel keerukamaks ajada. Ja neid muutujaid võib tegelikult pildile panna päris palju. Ja siin mul ei ole küll selline tööstuse näide, aga see on üks väga tore näide, mille ma leidsin siis koerte kohta, erinevate koeratõugude kohta. Ja siin pildi peal on toodud siis ära
et X-Telia peal on siis tehtud selline andmetepõhine skoor, et kui hea koeratõuga on tegu, et kui palju häid omadusi tal on, et see on arvesse võetud intelligentsi, hinda, pikaealisust, et kui palju tuleb vaeva näha nende eest hoolitsemisega ja kui palju erinevaid geneetilisi haigusi neil on. Y-Telia on siis ära näidatud, et kui populaarsed need on ja vastavalt sellele, et kus need koerad siis asuvad selle pildi peale on näha, et nagu, et siin sektoris asuvad nagu populaarsed ja väga head tõud, mis ongi õiglaselt siis nagu populaarsed tõud ja siin on siis nagu sellised koerad, kellel on suhteliselt kehvad omadused ja keda ka väga palju ei peeta. Aga siin tegelikult selle informatsiooni siin pildi peal on veel, et iga koeratõu kohta on ära näidatud ka seda, et mis tüüpi tõuga tegu on, et kas tegu on spordikoeraga või mitte spordikoeraga, kas tegu on terrieriga ja nii edasi. Siis selle pildi koerakese suurus siin pildi peal näitab ära selle, et nagu kui suure koeraga on tegu, et me näeme, et siin Afganistani hurdad on hästi suured, samas mõned teised koerad, mingid terrierid on siin päris pisikesed. Ja lisaks on siin ära näidatud ka intelligents. Et need koerad, kes vaatavad paremale, need on siis nutikad, need, kes vaatavad vasakule, on suhteliselt rumalad. Ja kui te vaatate, et kuidas need koerad on näidatud, siis tegelikult iga selle koera puhul on ka nendest nagu selle koera selline siluett on siin pildi peal, mis annab ka nagu infot edasi. Et te näete, et selle pildi peale tegelikult on kokku pandud väga palju erinevaid informatsiooni. Et siin on, need teljed annavad juba 2 erinevat tunnust edasi. Siis koera tüüp on 3. tüüp, suurus on 4, intelligents on 5 informatsiooni, 6 informatsiooni kild on võib-olla siis selle koeratõu välimus. Et põhimõtteliselt on võimalik panna väga palju informatsiooni ühe pildi peale. Ja see on selles mõttes väga tore, et see võimaldab avastada andmetest täiesti ootamatuid seoseid, mis teil nagu nende tunnuste ühekaupa vaatamisel välja ei tuleks. Aga probleemiks muutub siin see, et kui neid tunnuseid on väga palju, siis see graafik on päris keeruline. Ja mul juba teile selle graafiku seletamine võttis aega mitu minutit ja kui te sellesse graafikusse veel süvenete ja hakkate oma lemmikkoeratõusid välja otsima ja neid omavahel võrdlema, et see võib teil võtta veel tükk aega ja seda graafikut võib vaadata julgelt 10 minutit. Ja siit tekibki siis selline valiku koht, et mis on teie selle andmeanalüüsi eesmärk. Et kui te tegelete rohkem sellise avastusliku andmeanalüüsiga, et te tahate üldse leida, et mis seosed andmetes olemas on, siis kindlasti sellised keerukad pildid võivad olla väga kasulikud ja aidata teil mingid seoseid avastada. Aga samas, kui teil on eesmärgiks on oma sõnumit edastada ja teha selliseid otsuste tegemist lihtsamaks, mitte keerulisemaks, siis võib-olla tasub sellise pildi pealt see kõige olulisem informatsioon konkreetse ühe küsimuse jaoks välja eraldada ja siis ainult seda konkreetse sõnumiga pilti siis teistele näidata. Nii et sõltuvalt sellest visualisatsiooni eesmärgist tuleb valida ka siis vastav vorm siis sellele visualisatsioonile. Ja nüüd ma olen teile neist erinevatest visualisatsiooni valikutest natukene rääkinud. Kindlasti neid graafikuid on veel, mida teha, aga võib-olla sellised kõige olulisemad valikud rääkisin teile ära. Siis viimase asjana ma räägiks teile siis natuke ka sõnumi edastamisest. Et visualiseerimise eesmärk on siis edastada informatsiooni ja aidata paremate otsuste tegemisel. Ja see sõnumi edastamine võiks olla võimalikult efektiivne. Ja selleks, et see sõnumi edastamine oleks efektiivne, peab siis olema meil kõigepealt selge küsimus. Sellest me juba rääkisime, et me peame aru saama, et kellele me seda juttu räägime ja miks. Valitud asjakohased töövahendid ja valitud siis andmetele sobiv visuaalne esitus. Aga selleks, et inimesed graafikust kiiresti ka aru saaksid, siis peab olema ka esile toodud see peamine sõnum, mida me tahame edasi anda ja siis see sõnum on seostatud ka algse probleemi ja sellest sõltuvate otsustega. Ja
selle kohta, kuidas neid aspekte saavutada, on üks väga hea raamat nimega Storytelling with Data, mille kirjutas üks Google'is töötanud andmeteadlane ja temal on väga selline tore protsess, et kuidas siis graafikutel seda sõnumit siis paremini välja tuua. Ja ma tooks siis teile siis ühe näite ka, et kuidas neid samme siis graafikutel võiks rakendada. Ja jällegi, see on selline protsess, mis ei sõltu väga sellest tööriistast, mida te kasutate, et kõikides tööriistades on võimalik neid samme ühel või teisel viisil rakendada, aga need on sellised üldised sammud, mis siis võimaldavad teie graafikuid lihtsamini loetavaks teha ja teie sõnumit siis kiiremini edastada. Ja siin on pandud ka Storytelling with Data link chati, et kindlasti võite seda vaadata. Ja graafiku efektiivsemaks muutmisel on siis mõned läbivad näpunäited, et mis seal raamatus olid siis välja toodud. Ja proovime need siis läbi teha, et meil on siis selline graafik, kus me siis erinevate töötajate puhul, kes olid siis kõik koristajad, ma siis panin pildile, et kui palju tunde nad erinevatel päevadel töötasid. Ja selline graafik, kui te nüüd vaatate seda, et siin kogu informatsioon on olemas, et selle informatsiooni me muutma ei hakka, aga me hakkame seda lihtsalt paremaks tegema. Et selleks, et aru saada, et kui palju erinevad töötajad on tööd teinud, no siin tuleb natuke vaeva näha, aga siit on täitsa võimalik vaadata, et näiteks saame teada, et kui mitu korda, kui palju tunde Kersti on töötanud, et siin nagu esmaspäeval töötas 7 tundi, teisipäeval 8, kolmapäeval 9 ja nii edasi. Et kindlasti on võimalik siit mingi informatsioon kätte saada. Aga see on selline geneeriline graafik, et kui ma sellele peale vaatan, tegelikult ma ei saa aru, et mis on siin see põhisõnum, et mida mulle tahetakse selle graafikuga öelda. Ja proovime nüüd need sammud läbi käia siis, et kuidas seda graafikut efektiivsemaks teha. Et esimene samm, mis seal välja oli toodud, siis on see, et proovi ära kaotada ebaolulisi graafikuelemente. Et tegelikult, kui te näete, et siin on nagu väga palju mingid graafikuelemente, mis väga palju juurde ei anna, näiteks, et siin on mingid taustajooned ja siis sellised kastid ümber selle graafiku ja nii edasi, et me võime kõik need ära kaotada. Ja ega see pilt nüüd nagu vähem loetavaks ei muutunud, aga ta on nagu vähem intensiivne ja suurem rõhk nüüd sellel pildil on nüüd neil andmetel, et nemad moodustavad sellest kasutatud nagu sellest digitaalsest tindist, mida te näete, suurem osa. Aga siis on veel siin neid toetavaid elemente, et mida näiteks teljed, et muutus, mis me siin tegime, oli ka see, et need toetavad elemendid on nüüd vähem tähelepandavad. Kui te näete, et siin on nagu see töötatud tunde, töötaja ja kõik need teljeelemendid on hästi sellise tugeva kirjaga, et tegelikult ka need on võimalik nagu vähem esile tõusvaks teha. Et jällegi, et meil see graafiku täpsus on olemas, me saame selle info kätte, kui vaja, aga samas see ei ole see asi, mis meil esimese asjana silma paistab. Järgmine samm, mida saab teha, on see, et rõhuta siis värvide valikuga olulisi aspekte graafikul. Ja praegu on see, et me tegelikult ei tea, kui me seda graafikut vaatame, et milline neist, mis on see osa, millele me peaksime siin graafikul tähelepanu pöörama. Aga näiteks oletame, et me tahtsime leida töötajad, kes töötas siis kõige pikemaid tunde terve nädala jooksul, siis me selle graafikut vaadates saime aru juba, et see inimene oli Jana, kes kõige pikemaid tunde töötas, siis me saame selle, ja see on see sõnum, mida me tahame edastada, siis me saame selle sõnumi teha ka väljapaistvamaks niimoodi, et me siis näitame selle Jana tunde, näitame siis sellise tumedama värviga ja kõik teised, kuna meil ei ole oluline, et kes need teised olid, kes seal töötasid, siis neid me saame näidata sellise neutraalsema halli värviga. Ja niimoodi tulevad selle Jana tunnid tulevad siis paremini ka välja. Ja me oleme ka need, ja niimoodi me saime ka ära kaotada jällegi mingi portsu graafiku elemente, eks meil oli siin selline suur legend, mis meil seda
pildi lugemist tegelikult tegi palju keerulisemaks, et kui kõikide inimeste nimed siin olulised ei ole, siis piisabki sellest, et me paneme selle Jana nime siia kohe graafikule. Ja viimane asi, mida me teha saame, et see graafik on juba päris selgesti loetav, et siis me saame panna siia ka sellise sisuka pealkirja. Et näiteks, et kui meil seda graafikut oli vaja selleks, et otsustada, et kes meil võiks siis olla nii-öelda nädala töötaja, kellele me selle tunnustuse peaksime andma, siis me võime siia kirjutada kohe, et Jana väärib nädala töötaja tunnustust, sest ta on teinud kõige pikemaid päevi. Ja põhimõtteliselt, kui te vaatate nüüd seda graafikut, siis teil on kohe selge, et miks see graafik on joonistatud, millise otsuse me peaksime selle graafiku põhjal tegema, miks me seda teeme, see otsus on toetatud andmetega ja me saame sellest väga kiiresti aru. Võrreldes siis selle algse pildiga, mis iseenesest ei ole ju nagu väga halb pilt, aga kui me peame kogu selle jutu nüüd siia nagu ise juurde rääkima ja laskma inimestel siis otsida, et kellel siin need tööpäevad kõige pikemad on, siis selle sõnumi edasiandmine muutub palju keerukamaks ja raskemaks. Nii et need on siis mõned nipid, mis põhimõtteliselt töötavad tegelikult väga paljude graafikutega. Aga selleks, et neid nippe siis eesmärgipäraselt kasutada ja et need tõesti mõjuksid, ongi oluline, et me teame ka jällegi seda, et nagu, mis on see otsus, mida me tahame nende andmete põhjal teha, mis on kogu selle analüüsi eesmärk ja mis on ka meie peamine sõnum. Sest kui me ei tea, mis on meie peamine sõnum, siis me ei saa seda ka niimoodi selgelt välja tuua. Jah. Et see on siis nii palju siis sõnumi edastamisest ja paar sellist trikki veel, et selleks, et need inimesed analüüsi tulemustega suhestuksid, siis tihtipeale on oluline ka see, et tuleb seda serveerida kaasahaaravalt, ehk siis jutustada lugu. Et jällegi, selleks, et jutustada lugu, peab olema selge see probleem ja kontekst, milles analüüsi tehakse ja need järeldused, mis te teete, tuleb siduda eelseisvate otsustega. Ja tihtipeale on nii, et kui te analüüsite andmeid, siis te leiate sealt tohutu palju erinevaid seoseid ja huvitavaid asju, mida te tahaksite inimestele näidata, et siis tuleb ennast natuke takistada ja mitte kõiki neid siis korraga slaidide peale panna, vaid need järeldused tuleb siis siduda või need oluliste sõnumite arvu tuleb hoida väiksena, et siis inimestele püsiks see fookus ja neil oleks pärast seda ettekannet oleks ka meeles, et mida te siis neile öelda tahtsite. Ja mõned nipid veel loo rääkimise puhul on see, et kui te teete seda analüüsi, siis üks hullemaid asju, mis saab juhtuda, on see, et kui te teete analüüsi näiteks, ja te teete seda sama analüüsi või sama graafikut näitate inimestele, ma ei tea, 10 korda järjest. Et näiteks, et siin on majandustulemused aastal 2001, majandustulemused aastal 2002, majandustulemused aastal 2003 ja nii edasi. Et sel juhul, kui teil on palju slaide järjest, mis on täpselt samal üldistuse tasemel, ehk siis kas nad on väga üldised või väga detailsed, siis inimeste fookus kaob ja nad ei suuda neid omavahel enam eristada ja neil läheb mõte rändama. Ehk siis heaks nipiks on alati see, et kui te räägite millestki väga üldisest, siis pange sinna konkreetseid näiteid sisse või kui te räägite konkreetsetest näidetest, siis üritage seal seda juttu vahepeal ka üldistada, et siis inimestel tekiks nagu selline mingi, nad saaksid nagu natuke erineval tasandil mõelda ja neil see fookus nii väga ära ei kaoks. Ja üldiselt, et see analüüsimine, andmete analüüsimine tihtipeale läheb ka selliseks väga selliseks tehniliseks ja selliseks läheb nagu numbrite maailma. Ja kui inimesed näevad väga palju numbreid, siis jällegi nende fookus kipub kaduma, et alati on hea fokusseerida siis lugu ümber mingite tegelaste. Et igas loos, mida meile meeldib kuulata, on ikkagi mingid tegelased. Ja samamoodi, et kui te tahate, et inimesed keskenduksid rohkem teie analüüsi tulemustele, siis tasub ka leida selles loos mingid tegelased. Et kas see tegelane on siis konkreetne klient ja tema teekond, kas see on mõni tööline, kelle elu te paremaks teete või siis see tegelane võite olla ka kas või ise, et te räägite siis selline juurde selle loo, et miks teie just sellise analüüsiga tegelete ja mis oli teie jaoks huvitav, kui te selle analüüsi tegite ja mis olid teie eeldused ja teie järeldused, mida te tahtsite siis, mida see analüüs kas siis nagu kinnitas või ümber lükkas. Ja viimasena
et inimestele meeldib alati teada saada midagi uut. Et kui te olete väga süvitsi kuskile probleemi läinud ja midagi avastanud, siis ja leidnud ka mingeid selliseid ebaintuitiivseid asju, siis inimestele kindlasti meeldib neist aru saada, et alati tasub ettekandesse panna ka midagi sellist, mis nagu tekitab inimestel sellise ahaa-momendi, et siis need on need asjad, mis kipuvad meelde jääma. Aga nüüd ma olengi oma jutuga jõudnud siia lõpuni, et kokkuvõtteks ma siis ütleks nii, et visualiseerimine on võimas viis paremate ja asjakohasemate otsuste tegemiseks, aga see visualiseerimine on palju rohkemat kui pelk graafiline disain. Et kui ma inimesi aitan mingite visualiseerimisprobleemidega, siis inimesed ootavad seda, et ma teeksin mingi disainitriki ja ütleksin neile, et nagu, et ma ei tea, muuda värvid ära ja siis on sul pilt kohe palju parem. Aga tegelikult alati see protsess, mis ma läbi käin, on ikkagi selline, et ma küsin inimeste käest, siis nende inimeste käest, kes mult abi paluvad, et mis on ikkagi see probleem, mida sa üritad lahendada, mis on need küsimused, millele sa tahad vastata, kellele sa seda analüüsi teed, kas mingid otsused sõltuvad sellest ja nii edasi. Selle põhjal me saame otsustada juba, mis on need vajalikud töövahendid. Ja siis me saame siis alles minna päris selle visualiseerimise osa juurde ja mõelda, et milline graafik kõige paremini töötaks. Ja siis, kui me kõik need eelnevad sammud oleme ära teinud, siis me saame keskenduda ka sellistele disaininippidele, et kuidas siis me saame seda sõnumit, mis me saime kõige paremini edastada, et tuua seda kas graafikul välja või siis kuidagi selle looga välja ja nii edasi. Et see on siis minu poolt oleks kõik. Ja Priit räägib nüüd teile siis natuke praktilisema poole pealt, et mis on siis need erinevad töövahendid, mida te saate siis andmete visualiseerimiseks kasutada. Aga enne seda, kui me selle juurde läheme, äkki te oskate vastata jälle meie küsimustele, et milliseid visualiseerimise tööriistu te üldse teate? Et proovime jälle seda Mentit. Et jah, need tulemused, mis te siin ütlete, et Office, Excel, Google Sheets, et need on kõik need, millest me teile natuke räägime. Ja siin on välja toodud ka siis sellised töölaudade tööriistad siis nagu Power BI ja Tableau. Ja huvitav on näha, et siin tegelikult on ka toodud välja siis erinevaid selliseid statistikatarkvarasid, et näiteks on päris palju hääli saanud ka R ja Python ja siis ka selline JavaScripti paketi charts JS ja SPSS, et nagu tegelikult tundub, et te olete kuulnud päris paljudest erinevatest tööriistudest. Et ma ei tea, Priit, kas sa võtad üle? Enne kui ma üle võtan, siis üks küsimus on ka, võib-olla Raivo tahab ise sellele küsimusele vastata, aga selles kas sa vaatasid seda Q&A? Q&A. Ja, et on küsitud sinu vist üks küsimus. Okay. Vaata selle, sa saad vist leiad kõlas selle. Kui ma vaatan Zoomis on see vist. Jah. Ei näe. Saad sa ei näe, okei, ma vaja siit siis. Ahah. Et huvitav küsimus on siin jah, et kuidas tõmmata piir seal, kui palju andmeid tuleks koguda, kui uurimisküsimused ei ole veel selged ning soovitakse tulevikuks kindlustada võimalikult lai andmebaas. See on jah selline küsimus, et see sõltub vist väga olukorrast, et sõltub, et kui palju te saate neid me peame mõtlema selle peale, et kui see andmekogumine näiteks ongi nii, et te tellite mingit IT-süsteemi ja siis te peate otsustama ära, et milliseid andmeid üldse seal kogutakse, milliseid salvestatakse,
ja te peate seda siis siukse nagu ette ära otsustama enne, kui te neid andmeid näete, et see ongi tavaliselt väga keeruline, aga minu muud targemat soovitust ei ole, kui võib-olla proovida kuidagi seda asja piloteerida ja vaadata üldse, et mis andmed võiksid olla teil olulised ja kuidagi neid andmeid kõigepealt käsitsi koguda, enne kui te hakkate seda kuskile kallis IT-süsteemi raiuma. Ma ei tea, kas sinul on mõni parem soovitus? Ma lihtsalt andmete kogumisega aga võiks ka mõelda, et kui mis on see andmete maht, mida sa kogud ja andmete säilitamine samamoodi kulufirmale. Kui sa paned mingid kõvakettad andmeid täis, võib-olla iga mikrosüsteem genereerib mingid andmeid, et võib-olla päris kõik ei ole alati mõistlik säilitada, aga siis et kas teha mingi snapshot andmetest ja võib-olla see säilitada. Et tihti ütleme, et siin on küsimus just see, et kui ei tea, mis süsteemi veel arendada, et kuidas siis andmeid koguda, et eks see ongi siuke nagu oraakli töö, et mõnikord läheb täppi, mõnikord ei lähe täppi. Parem on ikkagi et koguda andmeid juba kindla nägemus silmas pidades. Ja siis sõltub ka jälle, millised andmeid kogud, et kui mingid logid on, siis logide säilitamine ilmselt on võrdlemisi odav võrreldes näiteks kas video või mingi helifailide salvestamisega, et kui näiteks masinõppe jaoks võib-olla või veel vaja olla mingisugust video või mingit kaamera sensori või mingid muid sensorite andmeid, mis on väga mahukad, et nende puhul peaks siis võib-olla mitte koguma neid pidevalt, aga võib-olla pidevalt ei ole vaja neid kõike säilitada, vaid et kui neid kogumise ajal juba kas randomiseerida või teha mingisuguse aeg-ajalt mingi snapshot või siis ütleme, et natuke analüüsid ja võib-olla mitte kõike ei ole sealt vaja alati pikaajaliselt alles hoida, aga mingi treening kõrvale panna. Andmeldusplaan tundub see, mida võiksid ka kõik asutused mõelda, et peaks endale tegema, kuidas andmed liiguvad, kus neid genereeritakse, kus neid säilitatakse, kes nendest vastutab ja seal juures on ka siis see, et kui kaua neid säilitatakse, et kui kas ütleme, et samamoodi siin, kui ei ole teada veel, millised andmeid koguda, sa võid niimoodi koguda, aga firma suund muutub, eesmärgid muutuvad, võib-olla nad enam pole relevantsed, et siis nad ei peaks neid jätma kuskile kõvakettele tolmu koguma. Kui vähegi võimalik, võite veel panna siia sellele slaidile neid juurde, kuigi meil on juba 50 vastust, et see on vist päris hea. Teeme nüüd siukse 10 minutit, 12 minutit pausi, kus biobreak, et sa kõik või käia kuskil kohvi võtta või ennast korra sirutada ja siis saame siin ruumis kokku 15:40. Nii, tere tulemast tagasi. Ma loodan, et kõik on nüüd oma pausilt tagasi ja valmis nüüd selle loenguga edasi minema. Ma väga tänan nende tarkvarast, mis te siia pannud olete. Mul on hea meel, et mitte päris kõik ei ole mulle tundmatud. Millest me täna räägime, on Excel või Microsoft Office, Google Sheets, Tableau ja siis selle lisaks veel Batch Superset, mis on siuke nagu võib-olla natuke uuem äge asi, mis ma ise leidsin, mida teie siin kaastanud ei ole, aga samamoodi täpselt Power BI või Metabase või see Qlik on väga tunduv, väga populaarsed olema Charts.js või Google Charts, mis on ka siuksed JavaScripti library'd, mis on mõeldud siin ükskõik mis veebilehel siis need graafikuid ja visualisatsioone looma. Väga mõistlikud valikud kõik. Erinevatel tööriistadel on loomulikult oma õpikurvid ja täna me päriselt ühtegi tööriista õppima ei hakka, aga natuke tutvustame ja vaatame, mis need ideed või kuidas võiks ühte või teist asja kasutada siis. Ma korraks lähen slaidide peale tagasi ja näitan veel. Kus sul need slaidid on sul need? PowerPoint. See? Ei, see. Nii, viimane slaid sellest ettekandest ja siin on ka enamus neid samu tööriistasid ära toodud. Ma olen jaganud siin
nii-öelda kahele teljele. Üks telg on see, kas tarkvara on litsentsiga või ta on nii-öelda vabavara, tasuta kättesaadav. Ja teine telg, X-telg on siis see, kas milline võiks olla selle nii-öelda tehniline oskus või tehniline keerukus nende tööriistade kasutamisel, et siin minu poolt vaadates vasakul pool on Excel, Numbers, Google Sheets ja OpenRefine, mis annavad väga hea ülevaate andmestest, väga lihtne kasutada, väga intuitiivne, click and point. OpenRefine on siin nii-öelda natukene erand või out one out. Ta on mõeldud enne kõik andmete puhastamise jaoks, et kui teil on suured andmed, kus teil ei ole kindel, et kas antud tulbas kõik andmed on samas formaadis või sama kujuga või on seal mingid, ei tea, kui palju seal puuduvad andmed sees on, võib-olla on käsitsi sisestatud, on mingid kirjavead sees, siis selle jaoks on OpenRefine ideaalne tööriist. See on varasema nimega Google Refine ja ta ongi mõeldud andmekuraatoritele andmete puhastamiseks ja andmete korrastamise jaoks selline tööriist. Browseri põhine, kui sa selle ütleme, et ta on küll programm, installid endale arvutisse, tuleb browseri aken sul lahti, saad sinna oma tabeli sisse lugeda ja siis tulpade kaupa teha erinevaid vaateid oma andmetest, leida erindeid, neid sujuvalt jooksvalt korrastada ja väga väärt tööriist oma eesmärkide täitmise jaoks. Siin keskmises tulbas on siin nii-öelda spetsiifilised tööriistad välja toodud, mis on töölaua loomiste jaoks mõeldud. Täna me vaatame natukene siis tablood ja superseti nendest variantidest siin, aga nüüd ütleme, et siin nii tabloo kui Kibana või kui Power BI, nendel kõikidel on mingisugune litsents juures. Ma saan aru, et Power BI põhimõtteliselt on ka suhteliselt vabalt kättesaadav Windowsi programm, kahjuks minul ei ole ligipääsu Windowsi arvutile, et ma ei ole selle tööriistaga väga tuttav, aga nii tabloo kui Power BI kui superset on selles suhtes väga sarnased, et sul on andmete sisselugemise vaade, siis graafiku tegemise vaade, kus sa põhimõtteliselt jällegi saad vedada neid oma andmeid ühele või teisele teljele. Ja siis on kolmas vaade, kus sa saad need erinevad graafikud, mis oled loonud, panna kokku mingisuguseks dashboardiks või töölauaks. Ja täna siis lihtsalt korraks vaatame ka, et kuidas, mis need lihtsad variandid seda teha on. Ja siis kolmandas tubas siin on siis erinevad, põhimõtteliselt on 2 programmeerimise platvormi. Üleval on mitte küll otseselt, R iseenesest on ka täiesti tasuta, aga R-i põhjale või baasile on ehitatud selline asi nagu RStudio, kes teavad. Ja RStudio tegelikult nüüd on nimetatud, või ütleme, see firma, kes seda RStudiot teeb, on nimetatud ümber Positiks ja Positil on oma veel tööstusele mõeldud Posit Workbench, mis võimaldab siis kirjutada seal nii R-i kui Pythonit ja andmeid koguda, andmeid analüüsida ja andmeid ka siis nii-öelda visualiseerida. Et kui nüüd samamoodi see X-telg siin nii-öelda siis võimaldab seda, et kui piiratud sa oled nii-öelda tööriista, kui piiravad need tööriista võimalused on, et Excelis ja Google Sheetis sa saad teha väga lihtsaid graafikuid, aga nende telgede või värvide lisamine või muutmine käib kindlate reeglite järgi. Samamoodi selles tabloos või supersetis on samamoodi kindlad reeglid, seal on neid võimalusi natukene rohkem, aga ikkagi on rohkem kui Excelis, aga ütleme, et seal on ikkagi omad reeglid, omad piirangud, siis kui sa nüüd päris nii-öelda kirjutad oma pildi joonistamise või dashboardi kirjutad kas Pythonis või R-is kirjutad, siis seal sul on kõige rohkem kontrolli selle üle, milline see pilt täpselt välja tuleb ja sa saad seal sisuliselt kas iga pikslit või igat väärtust, iga labeli värvi, kõiki saad täpselt niimoodi sättida, nagu sina tahad ja saavutad tõenäoliselt kõige perfektsema tulemuse, aga tehniliselt on see kõige keerulisem.
ja ütleme, et mõne lahenduse leidmine võib olla mõnikord väga frustreeriv. Et jah, Posit litsentsiga, RStudio võid endale laadida täiesti tasuta. Jupyter Notebook või Jupyter Labs on täiesti vabalt kättesaadav kõigile ja Pythoni need samad notebookid on ka väga head ristkasutavad tööriistad, mis on jällegi väga tehnilised, aga ütleme, et kui on firma selliseid hea tehnilise taibuga või programmeerimist valdavaid inimesi, siis tegelikult võib olla eelistatud variandid oma raportite ja töölaudade tegemise jaoks. Niimoodi. Aga lähme siis, ma vahetan nüüd ekraani ja minu mõte on see, et ma lihtsalt näitan teile erinevaid tööriistasid ja mingeid selliseid väga lihtsaid näidis dashboard'e, mis ma olen siin selle tänase kursuse jaoks kokku pannud. Esimene nendest on Exceli tööriistas. Ma lõpetan siit ekraani jagamise ära ja jagan siit. Nii, Microsoft Excel. Et siis minu selja taga ei ole tööstust, aga tänase loengu jaoks ma lasin ChatGPT-l genereerida koodi, mis genereeris siis mingid andmed, mis võiksid olla mõnevõrra tüüpilised üle tööstusele. Ja antud andmed siis koosnevad meil 10 000 kirjast, kus esimeses tulbas on kuupäev. Kõik kuupäevad on 23. aasta sees. Siis on meil 3 erinevat masinat, 3 erinevat toodet, kogus, defektiga toodete kogus ja tarbitud energia kilovattides. Ja nende andmete pealt me saame juba vaadata, visualiseerida mingeid erinevaid meetrikuid või hinnata näiteks, et kui palju meil ühe või teise masina efektiivsus on, kui hästi ühte või teist toodet meil õnnestub toota. Ja mõnda visuaali on teha lihtsam, mõnda visuaali on teha raskem. Et kui me siin Microsoft Excelis prooviksime teha näiteks, kui ma proovisid võtta, lihtsalt tahaksin mõõta, et kui palju meil on toodetud mingi ükskõik millist toodet siis ühes päevas kokku, siis kui ma tahan lihtsalt teha siia sellist graafikut, paneme siit proovime insert ja teeme selle area ploti ja valime siia andmed, võtame kuupäeva ja võtame nii ütleks valesti, kuupäev ja toote kogus. Ma teen teistmoodi. Nii kui päriselt üritad mingeid asju teha, siis asjad ei toimine üldse nii, nagu sa tahad. Ma räägin selle vahel, et kui sa üritad Exceli põhimõtteliselt üritad teha mingisugust plotti, kus nüüd meil X-teelel on kuupäev ja Y-teelel on siis näidatud palju meil erinevaid toodet selles päevas on toodetud, siis vaikimisi Microsoft Excel ei oska neid kuupäevasid kokku panna või agregeerida üle sama kuupäeva. Et kui sa tahad sellist asja teha, siis peaksid kõigepealt tegema vahearvutuse, kus ühe kuupäeva arvutad unikaalsed kuupäevad võtad välja ja siis igale kuupäevale vastavad tootekogused, efektiga kogused näiteks arvutad välja. Ja siis sellest saad tekitada sellise ploti, kus on siis päevas toodetud tooted ja siis kui palju samas päevas on siis efektiga toodetud tooteid. Ja mida ma tahtsin siin ka näidata, et kui me Excelit kasutame, siis Excelis andmeid hoida on mõistlik täiesti normaalsel tabeli kujul ja normaalne, ütleme, et hästi vormitatud tabel on selline, kus meil ei ole siin mingid
merge itud selle või ütleme, et omavahel kokku pandud selle, meil ei ole siin mingeid väga palju värvikoode. Need samad asjad, mida Raivo ka tegelikult enda loengus juba, millele tähelepanu pööras. Numbrid peaksid olema õigel kujul. Kui me ütleme, et Exceli puhul on jälle oluline see, kas sul on need komaga numbrid, on sul seal punkt või on koma, vastavalt sellele, kas Excel on sul nii-öelda Eestile kohandatud või on ta seal mingi teise riigi valikutega, siis vastavalt sellele sinu Excelis koma eraldajaks on kas punkt või koma. Selliste asja tuleks tähelepanu pöörata. Kuupäevad. Excel armastab kohutavalt automaatselt ise pöörata mingisuguseid väärtusi, mis ta leiab ka kuupäevadeks või teha mingeid muid automaatseid korrektuure. Mõnikord on nendega väga tüütu hakkama saada, seal on kas omad tehnikad, kuidas seda teha. Aga see idee, mis ma tahtsin siin näidata, on see, et jah, mingeid lihtsaid pilte saab teha ka siia samasse. Võib-olla proovin veel korra charti teha, ma ei tea, mul laivis need asjad ei kipu väga hästi välja tulema. Aga võtame siit, valime masina ja valime tarbitud energia. Jälle läks valesti kohe. Ja proovime siit teha. Meil on paar plotti on, et paar plotti on. Boxplot õnnestus kui esimese korraga. Ja me saame näiteks arutada masina kohta kuluva energiakoguse, et siit me näeme, et masin B võtab keskmiselt rohkem energiat, okei. Me saame selle pildi siia teha, aga võib-olla teinekord on mõistlik panna need pildid mitte siia samasse nii-öelda andmete lehele, et andmete lehel võib-olla las olla andmed, või siis kas me võime teha nagu täiesti oma ette lehe siia sellele plotile, või siis võime võtta ühe vahelehe, kus me saame erinevaid plotte kokku panna. Ja näiteks siin on ka see sama masinate energiakulu, siis on siin toodetud ühikud, defektiga ühikud ja tootmine masinate kaudu parem võrdlus ja tootmine tootekaupa, et saab kõik sellised erinevad plotid, mis sa oma sellest andmetest välja võlud või teed, saad panna kokku ühele lehele ja seda nii-öelda kasutada kui dashboardi. Nüüd, ma ei tea, kas te panite tähele, et siin esimesel lehel mul on ka tehtud nendest andmetest filtrid, et kui ma näiteks siit filtreerin masina välja, siis on võib-olla lihtsam, et võtame siit masina A ära. Natuke võtab aega. Siis osad pildid, mis ma tegin siin, kohe nii-öelda automaatselt uuenevad. Nii ütleme, et nii masinate energiakulu plott, mis on tehtud nii-öelda otsa algandmete pealt, kui ka need kaks plotti, mis siin on, mis on otsa algandmete tehtud, need nii-öelda automaatselt uuenesid vastavalt sellele selektsioonile, mis seal esimesel andmete valikus oli. Samamoodi, kui me siin andmeid juurde paneme, siis need plotid automaatselt uuenevad. Aga nüüd need plotid, mis on arvutatud läbi selle vahetabeli, siis minu oskustest praegu jäi väheks selle jaoks, et sinna see filtreerimine ka nii-öelda kohale jõuaks. Kindlasti mingid variandid võib-olla selleks on, aga siis peab natukene rohkem selle vahearvutustega vaeva nägema. Täpselt samasugust asja saab teha ka Google Sheetis. Ja ma näitan korraks ka nii-öelda seda Google Sheeti varianti. Siin on täpselt samad andmed. Siin, mis nüüd jällegi, et igas, nii Google Sheet kui Microsoft Excel on näiliselt väga sarnased asjad. Aga erinevaid asju nendest teha võib olla väga erinev. Kui Excelis ma täielikult failisin teha seda nii-öelda ilusat line plotti, kus mul on, ma räägin siit sellest line plotist, kus mul on nii-öelda toodete kogus ja defektsete toodete kogus ühe päeva kohta,
kui mul on Excelis sellist plotti väga raske teha, siis siin oli seda väga lihtne teha. Ja ma tõstan selle siit ära. Ja siin on ka võimalik, Google Sheet juba oskab seda, et kui meil on X, teljel on kuupäev, siis me saame siit nii-öelda kõik erinevad kuupäevad kokku agregeerida, kasutamisliitmisteed ja ütleme, et näidata nüüd nii-öelda, et iga väärtus siin vastab ühele kuupäevale. Ja sellist asja Excelis ma ei osanud ja seda ma Googlesin, see olnudki võimalik teha. Kui sa näiteks samas boxploti tegemine Excelis oli väga lihtne. Kui sa tahad seda samasugust boxplotti teha Google Sheetis, siis selleks pead kõik need boxploti, kõik statistikud siis nii-öelda maksimumväärtuse, minimumväärtuse ja kvantiilid eelnevalt ise seal vahearvutustes välja arvutama ja siis saad selle enda boxploti nende vahearvutuste pealt genereerida. Et iga sellel programmil on oma nii-öelda head ja vead. Aga ütleme, põhimõte on sama, et sul on mingid andmed, sa saad teha mingeid vahearvutusi. Siin vahearvutusel ma lihtsalt arvutasin välja, palju on defektide toodete osakaal nii masina kui toote lõikes. Ja selle on võimalik ka nii-öelda siis lisada dashboardile kui chart table ja siit saame selleks nii-öelda siis sorteerida. Hetkel tal on siin masina järgi vastupidiselt sorteeritud. Ja ütleme, et selle arvutamiseks siis saab kasutada erinevaid, ütleme, et nagu ikka erinevaid valemeid ja nagu Excelis ikka asjad käivad. Ma usun, et Excelis enamus teist on palju rohkem kogenud kui mina. Et siin võiksin paljudes kohtus olla pigem mina õpilane ja teie õpetada. Google Sheeti kohta ma tahan näidata veel ühte näidet, mis ei puuduta nüüd antud andmestikku, vaid mis on võib-olla, kui millega paljud suudavad samastuda, mis on investeerimisportfelli ülevaade, kus me saame näiteks vaadata, et kuidas ühel portfellil läheb. Ja siin on samamoodi, et meil on siin erinevad tääbid. Teen seda natuke väiksemaks. Siin on erinevad tääbid ja igas tääbis saab vaadata nüüd erinevaid ülevaateid. Et see on siuke kõige lihtsam ülevaade, aga näiteks me võime teha eraldi akna või vaata selle jaoks, et kuidas on kogu Balti turul viimase aasta jooksul läinud ja kasutame siin ära näiteks Sparkline, mis jällegi suudavad kompresseerida väga suure hulga andmeid. Et siin on nii-öelda iga aktsia väärtused üle terve aasta kokku surtud ühte Exceli selli või sellesse aknasse. Ja tegelikult niimoodi saame väga kiire ülevaate, et kuidas erinevad aktsiad on siis nii-öelda aasta jooksul muutunud ja võime siis vastavalt oma suva järgi siis otsustada, millised aktsiad võiksid olla meile järgmised perspektiivikad valikud. Teine asi, mis ma tahtsin siit näidata, on see, et jällegi eraldi aken mingi ploti jaoks ja siin on siis nii-öelda ära kasutatud seda, et kui Excelis tahame midagi muuta või midagi lisada, siis me peaksime selle Exceli lahti tegema, seal selle operatsiooni tegema, siis Google Sheet elab kuskil serveris, ta on kuskil pilves ja tegelikult me saame lisada siia või ise kirjutada või kasutada ära mingeid olemasolevaid äppe või mingid skripte, millega me saame siin nii-öelda andmeid ka modifitseerida või muuta või lisada. Ja antud juhul on siis igal hommikul 9-10 vahel võtab üks AppScript siit sellest tabelist need kaks väärtust ja lisab siia selle tabeli lõppu. Ja need ilmuvad automaatselt, kuna see plott on tehtud niimoodi, et ta võtab kogu selle tabeli, siis see plott automaatselt uueneb ka iga hommikul 9-10 vahel.
ja kasutaja ei pea mitte midagi selle jaoks tegema ja tal on olemas selline vaade, kus ta saab nii-öelda igapäevaselt jälgida, et kuidas tema nii-öelda portfell vastavalt selle nii-öelda ostuväärtusele on muutunud. Niimoodi. See oli kõik, mis ma tahtsin selles näidata. Kui vahepeal mingid küsimusi on, siis küsige, et kui turvaline on andmed, kui turvaline või mitte turvaline on andmete hoidmine Google Sheetis, kas on tagatud, et need andmed peale minu keegi ei näe? Seal on mitu aspekti. Mõtlen, ma jagan järgmist asja kõigepealt, kes ma vastan selle küsimusele. Seal on mitu aspekti. Üks aspekt on see, et kui sul on lihtsalt selline Google konto, sinu tavakasutaja Google konto, siis selle puhul, kuidas ütelda, sa võid olla mõistlikult kindel, et keegi suvaline sinu andmetele ligi ei pääse, aga sa ei tohiks sinna kindlasti panna mingisuguseid tundlikke andmeid, sest sinu isiklik Google konto ei ole kaitstud nii-öelda GDPR-i suhtes, et need sul ei ole tagatud seda, et need serverid oleksid Euroopa Liidu territooriumil ja sul ei ole tagatud see, et Google ise nendele andmetele ligi ei saa, mis iganes põhjusel. Ütleme, et enamasti keegi inimene ilmselt ei vaata, aga tõenäoliselt mingisugused masinaõppeprogrammi nendest aegalt üle käivad. Nüüd Google'i puhul on ka võimalik see, et on võimalik teha enda organisatsioonile tellida spetsiifiline teenus, nagu näiteks Tartu Ülikoolil on oma Google Drive ja sellega me ütleme, et seal peaks olema siis tagatud see, et esiteks need andmed, mis me üles paneme, need serverid, mida me selle jaoks kasutatakse, asuvad füüsiliselt Euroopa Liidus, et me saame sinna panna ka vajadusel mingid isikuandmed ülesse. Aga see, et kui hästi need andmed nii-öelda kellele kõrvalisel kätte saadavad, on niisugune tüüpiline konto turvalisus, et need andmed loomulikult asuvad kuskil pilves. Neid andmeid on väga lihtne nupust jagada. Ja selle nupust jagamine on tõenäoliselt kõige suurem oht selleks, et need andmed kuskile rändama lähevad. Ma ei tea, kas see vastas sinu küsimusele või ei, et jah, et on võimalus Google'is hoiustada piisavalt turvalised andmeid, aga selleks peaks tõenäoliselt tegema Google'iga eraldi kokkuleppe oma firma jaoks või rentima eraldi nii-öelda seda pilveruumi sinule sobivas majandusruumis siis. Jah, ma sain oma vastuse. Kui veel küsimusi on, siis küsige julgelt. Tehtud ja see sai ka ära vastatud. Siis on done. Nii, järgmiseks ma tahtsin teile näidata Tableau programmi. Tableau nüüd on, üldiselt Tableau on litsentsiga tarkvara ja kui sa tahad nii-öelda oma firmale seda võtta kasutusele, siis selle jaoks peaks ütleme, et selle jaoks ütleme, et see litsents on, ta võib-olla ei ole nagu liiga kallis, aga on ikkagi pidev väljaminek, mida siis nii-öelda iga kuu või iga kvartal või iga aasta tuleb teha ja seda litsentsi siis tasuda, siis peaks juba ka ütleme, et võtma vaevaks seda tööriista ka piisavalt õppida ja piisavalt nagu ära kasutada. Nii kõik need suured tööriistad tegelikult, nii Google Sheets kui Tableau, kui Batch Superset, kui Grafana, kui Microsoft BI, et kui sa nende tööriistade koduleheküljel lähed või kui sa nende kodulehel lähed, siis seal võib-olla mitte esimese klikiga kaugusel, aga kuskil väga lähedal on terve sektsioon õppematerjale, mida
mida siis nii-öelda kas omast, ütleme, osad nendest on täiesti nii-öelda tasuta kättesaadavad või vabalt ligipääsetavad. Osade eest mõnikord küsitakse veel mingit lisaraha. Oleneb sellest, et mis selle platvormi enda ärimudel ette näeb, kas selle ärimudel on inimeste koolitamine või ärimudel on siis nii-öelda teenuse pakkumine. Tableau puhul on see, et Tabloost on olemas ka Tableau public variant, mille igaüks endale saab alla tõmmata, proovida, küll kohe nii-öelda 3 tilka verd peab ka sellest andma, nimelt oma emaili ja asukoha ja veel võib-olla veel midagi. Põhimõtteliselt asi, mida nad tahavad, on sinu emaili. Tableau publicu piirangud on see, et siin ei saa liiga palju andmestikke siduda oma dashboardi ja mingisugused, ütleme, et mingid asjad on veel nii-öelda ära nuditud, et kui sa tahad firma jaoks või ütleme, kui sul on palju andmest või suured andmed, siis on kindlasti juba mõistlik vaadata selle litsentsi poole, aga samas selle public täidab väga hästi seda funktsiooni, kus sa saad nii-öelda katsetada ja proovida, et mis see tööriist on, kas ta meeldib mulle, kas ta täidab minu vajadused ära, kui ägeda dashboardi ma suudan endale luua, et selliseid asju saab siin teha. Ja ütleme, et kui me selle nii-öelda Tableau lahti võtame, näiteks siit päris avalehele lähed, siis esimene asi, mida siit küsitakse sinu käest on see, et ühendu mingisuguse andmebaasiga, saad siia sisse lugeda nii Excel faili, tekstifaili, JSON, PDF faile, asukoha faile, statistika faile, see vist on mingi, siin valikus olid SAS failid, SPSS failid ja R failid, et neid ta väidetavalt oskab lugeda. Kui sa tahad veel rohkem failitüüpe ja rohkem servereid, siis selleks on tõenäoliselt vajalik juba see nii-öelda litsents hankida, et tegelikult on tal väga palju erinevaid viise, kuidas nende andmetega ühenduda ja neid ka andmeid siis nii-öelda automaatselt sisse tõmmata ja automaatselt uuendada. See variant, mida mina vaatan või mida ma teile praegu väga lühidalt näitan, on see, et kui me avame tekstifaili siit ja võtame siit näiteks, tegelikult mul vist on juba olemas siin avatud. Proovime läbi teha uuesti. Võtame siit selle sama tööstuse andmestiku faili. Ja siis, kui sa selle faili avad, CSV näiteks, ta tunneb selle ise ära, ta oskab juba siia andmete sisse vaadata, näitab ära, et ahah, ütleme, et kuupäev on siin, siin saab ka nii-öelda, ma teeksin päris neid andmetüüpe, see ei muuta, aga tunneb ära, et jah, et kuupäev on temporal või ütleme, ajaline väärtus, kuupäeva väärtus, siis on stringid, masin, string, toode, number, kogus, number ja numbrilised väärtused on siis need viimast 3 tulpa. Kui meil on mitu andmestikku, siis tegelikult meil on võimalik siin ka need andmeid omavahel kokku panna, et praegu on näiteks tööstuse andmed.csv on meil andmed 2023. aastast. Siin samas kataloogis mul on ka andmed olemas 2022. aasta kohta. Me saame need omavahel kokku panna, selleks peaks lihtsalt tekitama siin nii-öelda unioni ja veame lihtsalt teise andmestiku siia juurde, paneme apply ja okei. Ja nüüd on meil siin samas andmebaasis on siis 2 faili andmed kokku siis mingi 20 000 rida. Ja kui me tahame nendest andmetest nüüd hakata mingisugused pilte looma, ükski kõrval ära. Siis ma olen siin juba mingisugused pildid valmis teinud, aga ma teen siia, võtan lihtsalt uue worksheeti. Siin on nüüd, mul on siin mitu andmestikku juba valitud, aga võtame selle sama andmestiku, võtame näiteks, proovime teha selle sama andmestiku, kus meil on X-teelel on kuupäev. Ja kui siin vaikimisi valida, siis ta võtab selle teisendab selle kuupäeva kõigepealt aastateks, no okei, aasta esialgu öelda aastateks. Paneme
Y-telele siis toodete koguse. Ta oskab selle kohe panna siia nii-öelda summana ja kui me tahame panna siia nii-öelda samale telele ka defektsete toodete koguse, siis see ei ole tegelikult liiga intuitiivne, aga me selle saame lohistada siia joonisel telle peale ja siis ta teab, et okei, ta oskab panna nüüd samale telele, paneb siis nii-öelda üks väärtus, meil olemas, paneme teise, paneme siia juurde. Nüüd see plot, kus meil on nii-öelda aasta lõikes, okei, meil on 2022, 2023, väga äge, aga me tahaksime rohkem detailsust, rohkem granulaarsust siia vaadata ja me saame siit selle peale vajutades saame valida siit, siis ütleme, et kas me tahame vaadata aasta kaupa, kas me tahame vaadata kvartali kaupa. Siis ütleme, et siin on erinevad, siin on nii-öelda summeeritud andmed, siin me vaatame järjest, ütleme, et 2 kvartalit järjest, ütleme 21. aasta kvartalid, 22. aasta kvartalid, 23. aasta kvartalid või siis saame minna edasi kuude peale või nädalate peale või siis päeva peale. Et sellised see nii-öelda piltide loomine siin käib. Ja kui sa lõpuks oled selle pildiga rahul, mis sa oled loonud, samamoodi siin saab vist, ma ei hakka praegu, siin on ka erinevad, kui sa oled mingid valikud ära teinud, siis ta tegelikult siin kõrval näitab, et milliseid teisi plotte sa nendest samadest piltidest, samadest valikutest saaksid veel nii-öelda teha. Hästi palju siin on siukest nagu katse-eksitus meetodeid, vähemalt alguses. Ja ma peaks ütlema, et see õpikurv on piisav, et seda ei saa päris niimoodi kätte võtta, et mul on homseks vaja mingit dashboardi teha, et ma õhtul võtan kätte ja hakkan tegema, et natuke ikkagi peab selle tööriistaga võtma kätte, mängima, võib-olla minema sinna samasse tabloo lehekülje peale, vaatama neid õppematerjale. Seal on väga intuitiivsed need videod, kuidas selle asjaga algust teha. Lihtsad asjad on lihtsad. Rasked asjad on ka lihtsad, aga õigete nuppude üles leidmine või selle nupu õige koha pealt üles leidmine on mõnikord vajakulukas, ütleme niimoodi. Aga kui me nüüd oleme selle plotiga rahul, siis me saame siit lihtsalt ära salvestada. Ja siis me saame vaadata mingisugust näiteks tekitada uue dashboardi, siin all on nupud selle jaoks. Ja lihtsalt nagu ikka peame mingi kastikese siia oma dashboardile. Dashboardi suurus saab ka siin määrata ise teha. Saab määrata seda, et kas need elemendid, mis me siin peal on, näiteks sama plot, paneme ta floatima, nii et me saame teda siin nii-öelda vabalt ise ringi liigutada, teha täpselt nii suureks, kui me tahame, nii laiaks, kui me tahame. Kõik selliseid asju saab siin nii-öelda teha, siia saab panna juurde teksti, kirjutada siia midagi, mis me kirjutame siia. Ma ei pinguta praegu väga. Nii, samamoodi selle teksti teeme floatiks. Ja saab kirjutada nii-öelda siia oma dashboardile ka teha mingit, põhimõtteliselt võid teha mingisuguse postri sellise, kus sul on pildid ja selgitavad tekstid ja kõik muud elemendid nii-öelda siin segi läbi, et seda oma töölauda on võimalik kujundada täpselt nii keeruliseks või nii lihtsaks, nagu sa tahad. Kõik need paddingud, piirid, piirjooned, kõik muid selliseid asju on võimalik siin nendele piltidele, chartidele
ja tekstidele ja elementidele lisada. Et üks dashboard, mis ma siin ennem juba tegin, oli siukene ka põhimõtteliselt sama asi, et siin on ka selle nii-öelda boxplotide tegemine tunduvalt nüüd lihtsam, kui seda teha kas Excelis või Google Sheetis ja nende nii-öelda pivot tabelite tegemine, line graafide ja kõikide muud selliste asjade tegemine on põhiliselt on siis vaev seda, et sa võtad selle siit kõrvalt oma andmestiku tulbad, vead nad õigele teljele ja pilt genereerub praktiliselt siis nii-öelda ise. Samamoodi siin on võimalik siis igal sellel määratusel või igal muutel on võimalik neid värve muuta, suurust muuta, lisada siia tooltipi detaile, kõik erinevad asju ja filtreid lisada. Kas ma vist siin kuude kaupa, et siia ma lisasin kuupäeva filtri ka, et siin saab näiteks et see filter töötab, saab panna, kui sa pärast dashboardile paned, siis saab dashboardil meelde valida selle dashboardi, teha siis selle valikud, et millist kuupäeva range'i sa tahad näidata oma plotilt. See on siuke väga lühike ülevaade tabloost, et üks tööriist on veel jäänud, mis on siis nii-öelda superset. Et tabloo kohta veel, et tabloo on siukene programm, tavaline programm nagu Microsoft Excel, tõmbad selle oma arvutisse, teed lahti, koostad oma dashboardi ja siis saad selle nii-öelda avalikustada. Eriti töötab see hästi nende puhul, kui sul on see nii-öelda tasuline tabloo, kui sul on tabloo public, siis sa saad avalikustada oma dashboard ainult nii-öelda kõigile täiesti avalikult, et seal ei ole võimalik nii-öelda oma firma siseseks kasutamiseks dashboardi teha. Aga kui sul on selline litsentsiga tabloo, siis seal on ka nii-öelda firma sisesed dashboardi võimalik väga hästi jagada teistega. Nüüd viimane asi, mis ma tahtsin näidata, oli samast aknast on superset. Superset on iseenesest väga sarnane tööriist tabloole. Selle erinevusega, et ta on Apache oma, ta on täiesti vabavaraline ja ta ei ole siuke tavaline aplikatsioon, vaid et ta on sisuliselt server ja selle nii-öelda üles seadistamine võib käia üle jõu siuksele tavakasutajale, et ta eeldab ikkagi, et sinu firmas või ütleme, asutuses on keegi, kellel on rohkem tehnilist taipu, kes teab võib-olla midagi konteineritest või konteinerite orkestreerimisest, nende seadistamisest või siis oskab Pythonit väga hästi, et see variant, mis minul siin praegu, mida ma teile näitan, on installitud ja üles seatud ainult läbi Pythoni ja pipteekide. Aga jah, seal ütleme, et kõik need juhendid on selle supersetil ka olemas, kuidas seda teha, et oma siukest nagu testimis või dev keskkonda kohalikus masinas on võrdlemisi lihtne üles panna. Jälle, kui sa tahad teha seda midagi, mida firmas sisemiselt kasutatakse, see nõuab seda, et firmal oleks sisemiselt olemas mingi server, kus üles panna. See ei pea olema oma server, see võib olla mingisugune nii-öelda pilveteenus. Aga siis jah, peaks olema keegi piisava tehnilise taiplikkusega, et kes oskaks seda seadistada, seda üles panna, seal kasutajate õigusi määrata, neid kasutajad lisada ja nii edasi. Et selles superseti äge asi on veel see, et kui see installid endale, siis siin tuleb suures koguses juba nii-öelda näidis chart või näidis joonisid, näidis neid töölausid. Et kui ma praegu siit mingit suvalist lihtsalt klikin, siis näiteks tuleb selline töölaud siit lahti. Siin on ka mingid filtrid on siin määratud ära.
ma lähen tagasi, võtame siit mingi mängude joonis, siin ei olegi joonist puudu. Väga põnev. Aga ma ise ütleme, et ise tegin ka siis nii-öelda, võtsin need samad tööstuse andmed ja arvutasin siin ära näiteks, no tegin paari joonist, üks on nende efektiga toodete osakaal. Ma ütleme, et see, et joonis siin nii kirju on, sellel on praegu konkreetne põhjus. Siin on kõik masinad ja kõik tooted nagu seegi läbi pandud, iga toote ja masina kombinatsiooni kohta on siin oma joon ja siin on tõesti nagu väga kirju ja tegelikult niimoodi ei ole sellest jooniselt mitte midagi võimalik välja lugeda. Aga kui me nüüd võtame selle sama joonise dashboardi, kus meil on dashboardi peale pandud siia nii-öelda see energiakulu, toodete kogus, siis praaktoodete osakaal ja siis sama kirju line graph, aga siin kõrval on meil filtrid, mida nii-öelda samamoodi nagu ma tabloos ütlesin, et tabloos on võimalik teha neid filtreid, et siin me saame ka endale mingisugused filtrid luua, me saame siia määrata ajaakna, me saame siia määrata oma andmestikus siis kõik võimalikud tulbad, mille järgi me tahame oma väärtusi filtreerida. Ja kui me näiteks siit võtame antud joonised, võtame välja masina B ja C, jälle mul jääb sakkan ette siin, ja määrame filtrid, siis kogu töölood kohandub täpselt nendele andmetele, mis siis nii-öelda filtritest läbi tuleb siit. Ja antud juhul on siis see line graph on palju paremini loetav ja ütleme, et siin need teised akendest näeme ka ainult vastava masina andmeid üle kõikide toodete. Ja samamoodi me saame need siia lihtsalt tagasi panna. Saame visata tooted siit välja. No selle ploti puhul ei teinud midagi palju paremaks, aga teiste plottide puhul siin on mõistlikumad vaated. Niimoodi. Ja jooniste tegemine näeb siin väga sarnane välja sellele, nagu ta nägi välja tabloos. Samamoodi, kui me tahame teha uut pilti, siis me lihtsalt jällegi siin on terve nimekiri paljudest kategooriatest. Me saame siin vaadata, milliseid erinevaid asju me teha tahame. Võtame mingis käteplotti näiteks ja siis valime lihtsalt jällegi oma andmestikusid. Paneme create new chart. Ja siis ta küsib, et mis meil siin, mis asjad meil peaks olema X-telle peal. Ütleme, et meil on toote kogus X-telle peal. Meetriks paneme ka toote koguseks siia. Nüüd on ja näiteks siit siis toote kogus selleks teiseks on allpasi, võtame. Nii, selle võtame. Okei, jällegi võib-olla mitte väga hea näide. Peaks neid näited paremini ette valmistama teine kord. Kõik näite, mis ma ette valmistasin, need läksid juba siia dashboardil ära, et neid uuesti genereerida on võib-olla mitte väga äge vaadata. Jah, tegelikult sellega on enam-vähem kõik, mis ma näidata tahtsin. Ma ütlesin lõppu, ma jätsin veel aega teile, et kas te tahate mingeid küsimusi küsida, midagi diskuteerida, midagi arutada. Et kui teil on mingeid küsimusi, siis palun küsige. Ja või tööriistade osas ja kui midagi arutada tahate, siis praegu oleks siis nii-öelda hea teha, et kes tahab, siis võib võtta näiteks proovida seda sama tablood, vaadata, kas ta saab endale selle kiiresti alla laetud ja kiiresti käima
ja proovid seal midagi teha. Mulle tuleb küsimusi. Muidu me lihtsalt istume siin sama. Kas on olemas superset plugin Office'i jaoks? Kas sa saad laiendada seda küsimust, mida selle silmas pead? Sa mõtled, kuidas, kas Office'ist andmeid sinna superseti sisse tõmmata või mida sa silmas pead selle jaoks? See on hea küsimus, aga ausalt öeldes ma kohe ei tea vastust sellele. Seal on olemas mingisugused õpetused selle kohta küll, kuidas andmeid Excelisse eksportida supersetist. Aga ma ei, ja vastupidi on ka võimalik, et Excelist on võimalik kindlasti andmeid supersetti importida. Aga üldiselt superset, jah, ütleme, et see superset oma andmed kõik võtab mingisugusest andmebaasist ja need andmed peab siin andmebaasi kuidagi saama, et andmete andmebaasi laadimine käib läbi selle baasi siin ja siis ütleme, põhimõtteliselt siin on võimalik laadida ka jälle samamoodi kas CSV fail või siis Excel fail üles andmebaasi laadida, et noh, see on võimalik, aga ma ei ole päris kindel, kas see on see, mida sa otsid. Superseti installimine ei ole jah, väga nii-öelda straightforward ülesannet, et mul kulus ikka peaaegu mingi pool päeva selle jaoks, et see tööle hakata. Superset on ehitatud Pythonis, et see PIP versioon kasutab, ütleme, et jah, ta on ikkagi nii-öelda Pythoni ja kes teab siis nii-öelda Flaski frontendi peale ehitatud tarkvara. Et kui see kõige lihtsam viis tegelikult, kuidas superseti tööle panna, on kasutada selle jaoks superseti Docker image'it, siis pead lihtsalt nii-öelda paned Docker run see image ja siis seal on nii-öelda juhendus on veel paar käsku, mida jooksutada. Et see absoluutselt on kõige lihtsam viis, aga see eeldab seda, et sul on Docker siis oma masinasse või kuskil serverisse installitud. Docker versioon on kõige lihtsam administreerida. Miks ma ise seda tegin läbi selle Python versiooni oli see, et kuna mul on see M1 kiibiga arvuti, mis on teise arhitektuuriga, siis sellele arhitektuuril ei ole seda Docker image'it tehtud ja ütleme, et emuleerides ta on siis koolaegane. Vladimirile on küsimus, kas on olemas triggerid, expression scripts ja nii edasi, mis pöörab tähelepanu mingile väärtusele. Nüüd, kas sa seda küsimust küsides pead silmas mingit konkreetset tarkvara? Absoluutselt kindlasti, ütleme, et kõige lihtsam, ütleme, et kui sa nii palju kontrolli tahad, siis kui sa kirjutad selle dashboardi kuskil Pythonis või R-is, siis seal sa saad need expressionid ja triggerid ja skriptid kõik ise kirjutada. Ja võib-olla nagu ongi mõistlik neid seal teha. Samamoodi selles, ma päris pead ei anna, aga ütleme, et supersetis ja tabloos saab ka panna joonistele kõiki manuaalselt igasugused piirväärtusi või siis mingid piire peale, et kui siis mingi väärtus üle selle läheb, siis sa, ütleme, et kas ta muudab värvi või siis ta kuidagi teistmoodi toob selle esile.
või mida, kui sa mõtled selle trigger all midagi sellist, et ta mingi action'i teeb, kui väärtus saadab sulle mingit emaili või midagi sellist. Selle jaoks võib-olla peaks ka vaatama pigem mitte neid päris töölaua aplikatsioone, aga on olemas, no osad töölaua aplikatsioonid toetavad ka seda tinglikke sündmusi, aga seal vist pigem on, sinna alla kuuluvad pigem need Grafana ja sellised, mis on ka, ütleme, et nõuavad rohkem seda, et see on süsteemi administraatorite poolt seadistatud. Et ma ei ole kindel, et Supersetis või selles tabloos selline asi võimalik on, aga ütleme nendes keerukamates tööriistades kindlasti on sellised võimalused olemas. Ma küsin korraks Raivo, kas sul on mõnda näidet Jupiteri kasutamise kohta? Jupiteri kasutamise kohta? Mul hetkel kohe päriselt võtta ühtegi Jupiteri notebooki käepärast vist ei ole. Käepärast ei ole. Jupiter vist on kasulikum on nagu selle analüüsitööristana endana nagu, et see ei ole nagu andmete presenteerimiseks või nagu sellise dashboardi, et see pigem tekitab sellise raporti nagu võib-olla. Jah, Jupiter notebook, no teda saab dashboardingu kasutada, aga pigem on tema võlu raporteerimise puhul, et sul on mingid arvutamissammud ja visualiseerimissammud on seal üksteise vahel ja sisuliselt see näeb välja selline illustreeritud raport. Eks see saab uute andmetega siis nagu ka uuesti läbi joostada. Ainda proovida koos Superseti installida. Jah, kindlasti on YouTube'is ka olemas. YouTube'is on üldse viimasel ajal väga palju õppevideosid olemas. No, kui kasulikult kõik need õppevideod on, ma ei oska ütelda, aga näiteks minu lapsed on omandanud ütleme, et mitte kogemuse, ütleme, et omanud selle, et nemad enam ei guugelda, vaid ükskõik mida neil vaja otsida internetis, nad otsivad seda YouTube'ist ja siis vaatavad videot selle jaoks, et seda selgeks saada, et ma tunnen alati nendega võrreldes ennast nii vanalt, et ma kõigepealt guugeldan pigem nagu otsin Google'ist asju, mitte YouTube'ist. Kuigi tänapäeval tegelikult, mida täna siin väga palju ei pööranud tähelepanu see, et hästi palju selliseid tehnilisi küsimusi oskab ära lahendada ChatGPT, kui hästi või halvasti. No, see on jälle niisugune, oleneb sellest, kui populaarne üks või teine asi on, mille kohta küsitakse. Ja kui hästi nagu ChatGPT ise selle kohta treenitud on. Aga ütleme, et see Bing või siis Google paared, kellel on ligipääs internetti, need saavad päris hästi mõnikord hakkama. On selliste lihtsate tehniliste detailide leidmisega, mida on teinekord raske sõnastada Google'ile, aga just nimelt kirjeldad ära oma probleemi ChatGPT-le, siis ta annab sulle intuitiivse vastuse. Rõhksõnal on siin intuitiivne, selles on ta hea. Nii, põhimõtteliselt, mida selles Jupiter notebookis teha saab, on see, et sul on, saad vaheldumisi panna koodiakneid ja saad panna Markdowni akneid ja siis sul on sul, ütleme, et mingi osa koodi, millele järgneb siis Markdownina mingisugune tekst, kirjeldav tekst, jällegi mingisugune koodiaken, mingi tekst, kood, tekst, annotatsioonid ja lõpuks ütleme, et siia, ütleme, et antud notebookis ei ole küll pilti joonistatud, aga ütleme, et samamoodi, kui sa siia pildid juurde paned, siis need pildid ka samamoodi renderdatakse samasse teksti ja koodi vahele ja ta annab nagu võrdlemisi tervikliku tehnilisi ülevaate sellest, kuidas andmed on saadud, kuidas neid on sisse loetud, kuidas neid on modifitseeritud, et kogu sellest, kogu oma töövoos sa saad anda väga detailse ja ilusa ülevaate, mida on võimalik siis näiteks oma asutuse sees jagada teistele tehnilistele inimestele.
kes siis saavad võtta selle koodi veeldatavasti hästi annoteeritud ja hästi kirjeldatud koodi ja siis seda nii-öelda edasi kasutada või seda modifitseerida, et see Jupyter Notebookid reklaamitakse kui üks nii-öelda hästi jagatavat töövoo kirjeldust või töövoo lahendust, kus siis, mida siis nii-öelda tehnilised inimesed saaksid vaheldumisi või siis nii-öelda üksteise alla kasutada. Google oli ja Jupyter Lab on see, kus nii-öelda on võimalik ka mitmekesi sama notebooki kallal töötada võrdlemisi, peaaegu nagu Google Docs. Nii, aga ausalt öeldes praegu peaks saama küll, jah. Kindlasti selle jaoks on renderdamisel või ütleme, et renderdamisel selle jaoks on ka olemas seal omad mingid need viidad ja asjad, kuidas seda Pythonis saab teha. Jupyteris ma praegu päris 100% ei tea, aga ütleme, et R-is, kui teed R-markdowni, siis seal lihtsalt kirjutad sinna koodi selle sisse, et seda selli mitte renderdada ja siis kui sa nüüd PDF-ina teed, siis tuleb sul ainult kas pilt või siis ainult pilt ja annotatsioonid, et koodi osa saab ära peita. Samamoodi peaks saama peita seda ära ka Jupyteris, aga ma praegu seda täpselt käsku selleks ei mäleta. Kui rohkem küsimusi ei ole, siis mina tõmbaks sellega tänase loengu otsad kokku. Ma loodan, et igaüks sai siit loengust midagi. Ma pean ise ütlema, et ma väga nautisin Raivo loengut. Väga hea sissejuhatus sellest, et kuidas andmetest mõelda ja kuidas visualiseerimisest mõelda. Kes soovib parendada oma näiteks, aga ütleme, et R-i visualiseerimise oskus, siis aeg-ajalt me teeme Tartu Ülikooli Elixiri teeme ka koolitusi andmete visualiseerimise kohta või siis kuidas Giti kasutada või mingi selliseid teisi väiksemaid, lihtsamaid paaritunniseid koolitusi ja nendele võib ka siis nii-öelda silma peal hoida, kui lihtsalt guugeldada Elixir Eesti ja leiab selliseid need on enne kõike mõeldud küll akadeemiliste töötajatele, aga tegelikult kui kuskilt firmadest inimesed tulevad, siis me ka kellelegi kätt ette ei ole pannud. Sõltub sellest, kui suur nõudlus nende kursuste järele on. Tavaliselt mingisugused piirarvud on ees. Liiga populaarsed on told ei ole, nii et võib proovida. Ma arvan, et saab ikka. Nii. Marianne, kas sina teed kokkuvõtte? Jaa, ma võtaks kokku küll. Suur tänu Raivole ja Priidule sisuka ja põhjaliku ettekande käest ning suur tänu kõigile kuulajatele. Loodetavasti saite tänaselt veebiseminarilt palju inspiratsiooni ja uusi mõtteid, kuidas saaksite oma ettevõttes juba olemasolevaid andmeid visualiseerida ja analüüsida ning ehk ka ideid, kuidas ja milliseid andmeid võiks veel koguda. Airal on sel aastal tulemas veel mitu koolitust ja veebiseminari ning 2 võrgustumisüritust, kui olete väga oodatud. Ma lisan info nende kohta ka, ei saa lisada chatti, aga ma saadan selle e-kirjaga. Tänane veebiseminar ka salvestati ning salvestus avaldatakse meie kodulehel järelvaatamiseks. Ja suur tänu veel kord ja ilusat õhtut teile!